No nii, enne kui hakkad käesolevat saadet kuulama, hea kuulaja ja vaataja, siis ma pean tunnistama, et mina ja Kaire saate ajal täiesti mõlemad unustasime üldse ära, et me tegelikult tahtsime sulle välja loosida ka mõned auhinnad, ehk mõned Kaire poolt loodud tooted, mida sa leiad üles siis kairevakker.com leheküljelt ja lähed poodi ja seal näiteks on manifesteeriva generaatorid selline toode olemas, koos videoga siis materjalid, seal on keskused, human designi kaardist, seal on emotsionaalne autoriteet plus emotsionaalkeskus ja nii edasi. Nii et me tahame välja loosida selle saate kuulajate vahel ja vaatajate vahel kolm võitjat. Ja me teeme loosimängud siis nii Instagramis Kris Kala leheküljel kui ka Kris Kala podcasti Facebooki business leheküljel kui ka siin see YouTube video all. Seega igal platformil üks võitja läheb, üks võitja saab selle auhinna endale ise valida, millist toodet ta tahab. Loos kestab siis saate avalikustamisest kuni siis 6. oktoobrini. Ja siis ma kirjutan kõikidesse platformidesse, kes selle võitis ja siis Kaire saab sulle selle toote lunastada. Kuidas osaleda? YouTube puhul on väga lihtne. Tule pane mulle subscribe YouTube kanalile ja kirjuta kommentaaridesse kommentaar. Ja kõikide, kes kirjutavad kommentaari, nende kõikide vahel läheb loos üks toode. Ja Instagramis tule vaata Kris Kala postitust, leiad üles selle seal, kus on pilt minu ja Kairega. Ja Facebookis läheb samamoodi, võtsi üles see postitus, kus on siis pilt minu, Kaire ja Anniga, kes on ka saatekülaline või läheb kaas saatejuht ja tule võtta osa, seal on kõik tingimused olemas. Nii et kolme platformil loosin välja ja sinu töö on lihtsalt osaleda. Nii et head loosi enne sulle, head osalemist ja loomulikult head mõnusat saadet. Tšau! No nii, tere tulemast podcasti Kris Kala. Mina olen loomulikult Kris, tervitan siin algavasse episoodi numbrit hetkel peast enam ei mäleta. Mul on tunne, et hakkame ikkagi saate algus numbrit kui kirja panema, sest et saate peakirjas, kui ma saadan kondikaavased laiale, siis ma vaatan, et mul isegi ole numbrit, nii et tegelikult võib see numbri enda spikrine panna, siis ma tean täpselt tööda, mis saatega on tegemist. Aga tšau sulle, kes vaatab meid YouTube vahendusel, tšau ka sulle, kes kuulab meid Spotify või SoundCloudi või mis iganes need võimalikud kõik sugu erinevad platformid on, kus täna podcasti kuulata saab. Hea, et sa oled siin meie ka ja minu ka. Käes on järgmine episood ja seekord on teemaks jälle mõnevõrra selline teema. Selline teema, sina hea kuulaja vaataja, millest ma olen siin saates varasemalt ainult ühe korra põhjalikumalt rääkinud. Kui põhjalikult seda me saame täna teada, kui palju siit uut informatsioon juurde tuleb, mida ma usun, et tuleb. Aga teemaks on siis HD ehk Human Design ja ma teen seda teise nurgalt, sellepärast, et mul on viimasel ajal rohkem kokku puutud olnud ka nüüd Human Designi valdkonnaga. Inimese kujundus või kuidas eesti keeles on, oskad sa öelda mulle, Kaire. Tšau ka sulle muidugi. Tšau. Ja tuleb olnud lähemale mikrile. Sinu süsteem. Inimese, sinu süsteem. Millisena sa oled siin maailma loodud? Nii et sellest me täna räägime ja täna on mõnevõttes ka teissugusem episood selle koha pealt, et mul on kaas saatejuht, kelleks on Anni Kuimet. Tšau, Anni. Tšau. Anniga me teeme tegelikult ühte sellest brändi nimega Upgrade Life, väike shoutout ka siia tuleviku raames. Me tuleme 15. november esimese tootega välja. Siis saad jälgida, jälgi mind, aga me käisime täna fotoshootil enda särkidega ja siis ma pakkusin Annile lihtsalt spontaanset võimalust tule kaas saatejuhiks ja Anni oli lihtsalt nõus sellise hulgi-hulge tembuga, nii et vaatame, kuhu see otsus teda siin täna laua taga viib. Mis tunne sul on? No küsimus ei saanud, et teemat on tean, väga huvitav. aga emotsioon ja tunne on okei. Okay. Jaa. Väga hea. Klikkisid. Väga hea. Nii et nende teemad juurde täna lähme ja kolmekesi me siin seda saad läbi viime ja Kaire on meil fookuses. Ja ega väga suurt sellist pikemalt juttu me teegi hakkaks Kaire sinuga kohe pihta nende teemadega. Tahaks, et see tuleks üks mõnus intensiivne, võimalikult täistopitud, mahukas, informatiivne, hariv, praktiline, kogemuslik, õpetlik, kõike muud asjad, mis sa ilusid otsa saab panna.
saade, millest inimene täna, kes siin kuuleb, vaatab, võibolla mõtleb, et peale saadet siis, et holy fuck, my life has changed. Või siis mul tekib mingi avardumine, et issan, kui põne, ma tahaks täiega rohkem kuulda ja siis tahab sinu juurde tulla. Kas siis konsulti või siis hoopis lihtsalt kellegi, kelle iganes ja mille iganes kaudu selle valdkonna kohta rohkem nagu uurida. Aga hakkame pihta sellest esimestest kohustuslikest küsimustest, mis mõne mõttes on alapealkirjaga pannud praegu siit läbipõlemisest uude hingamisse. Ja sain sinuga suheldes ja sinu taustaga tutvudes aru sellest, et sa oled päris jõuliselt ja tempokalt elus tööd teinud rüganud ja olnud mõneti nagu high achiever ja teispidi see on sinu mingisugune, kindlasti ma arvan, et see on loomamoodi, aga sa võid vastu vajada mulle. Võibolla see on õpitud loomamoosus, aga kogesid üsna nooren läbi põlemist. Ja ma saan aru, et see ei ole ainult ühe korrasta kogenud, vaid see on ikkagi juhtunud ka korduvalt. Et tuleks korra selle juurde, et selle high achievingu ja selle kõrge saavutuse ja selle vajaduse järele edu või ma ei tea, mis edumentaliteet see taga on, ne? Selle juurde, kus see tuleb, see tuhk, see tahmine seda elus saavutada ja kuidas see läbi põlemine varem või hiljem sellise viisil tegutses kätte jõuab. Alustame sellest. Okei. Ma nüüd tagantjärgi tean väga hästi, miks ma kogu aeg sinna kohta jõudsin. Ja selles mõttes, et minul see läbi põlemine, ma arvan, et ei ole olnud ikkagi nii tugev, kui ma inimeste puhul näen tänapäeval. Mind lihtsalt äratas see. Aga miks ma sinna jõudsin on see, et ma sipsisin mingisuguste eesmärkide nimel ja ma isegi ei tea, kus need tulid. Et selles mõttes, et ma olin hästi suur saavutaja, see tuleb minu kaardist väga hästi välja. Lihtsalt ma panin seda üle võlli. Ja tegelikult tagantjärgi ma olen aru saanud selles, et mina olen seda disainitud siia nautima teekonda, armastama seda, mida ma teen. Aga too hetk ma elasin nagu ainult, et eesmärk. Ma pean saavutama, ma pean olema hea, ma pean olema... Noh, kogu aeg olid mingid sellised värgid. Ja ma ei tunnud õnne, et tagantjärgi ma saan aru, et üks kõik, mida ma saavutasin, mul oli null emotsiooni, kui ma seda saavutasin. Ja teekonda ma jõudnud nautida sellepärast, et mul oli ainult niimoodi, tavai, nüüd, see. Ja ma panin ikka päris pikalt nii. Ja teine asi, mida ma saan aru, et miks see läbipõlemine tuli, ma surusin ennast ikkagi mingisugustesse raamidesse, mis mina tegelt ei ole. Et mul kõige tugevam külg ei ole siin üleval. Mul ei ole mõistus ja pea defineeritud, et mul on see tegelikult avatud, nüüd ma tean. Ja ma üritasin olla, mitte see ei tähenda seda, et need inimesed ei saa olla intelligentsed inimesed. Aga lihtsalt minu mõistus ei tööta nii, nagu töötab nendel inimesel, kellel on siin üleval see täidetus. Ja ma üritasin kogu aeg ennast sinna suruda, ma üritasin asju meelde, et mulle jäävad asjad meelde läbi kogemise, läbi klientidega töötamise, mitte tuupimise. Ma olin juhkralt hea tuupur, sellepärast, et eesmärk oli vaja saavutada. Ja nii need tasapisi hakkasid tulema juba magistri lõpus, advokadibüroos töötades ja ka maksuametis. Ja maksuametis oli ikka päris halb, oli lõpus ja ma ei teadnudki, et see on ärevusäire ja ma nii lootsin, et mul on mingi haigus. Sest see ärevusäire tundus nii rändam asi, et mis asi see nüüd on, et ma olen hull on. Ja. Aga jah, ei läinud nii lihtsalt. Kuna täna on saade HD-st ja sa tegelikult ütlesid juba kaks terminit, avatud ja defineeritud. Mm-hmm. Tuleks nüüd korraks nende definitsioonide juurde ka, kuidas selgitada inimesele, kes ei ole varem neid termini kuulnud, mida tähendab avatud ja mida tähendab defineeritud, mis need nagu tähendavad nii HD Human Designi võtmes kui ka selle võtmes, et kuidas mina võhikuna, kui ma seda neid sõnu nüüd kuulan, neid termini kuulen, neid mõisteid kuulen, kuidas ma sellest nüüd niimoodi aru saan, et ma saan aru sellest, et okei, kas ma olen siis avatud või ma olen defineeritud? Ma näitan võibolla korraks siin ühte selles mõttes, et see on human design. See on siis see human designi kaart ja need üheksa kuubikut on seal siis keskused ja nende keskuste avatusest ja täidetusest ma siis rääkisingi, et meil kõigil saavad need kaardil need keskused olla kas värvilised, ehk et täidetud või valged või mis iganes tühi värv siis on ja tühi ehk defineerimata. Ja see värviline on see, kes meie oleme. Need on need omadused, mis meil on sünniga kaasa tulnud. Ütleme niimoodi, omadused, kvaliteedid, energiat, kuidas keegi tahab nimetada. See on see, kes mina olen. Ja see, mis on tühi,
seal mul ei ole sellist järjepidevust või see ei ole minu , ma ütleks siis niimoodi , et tobe on öelda , minu tugevused ja nõrkused on ju , aga inimesed saavad tihti sellest aru , et see ma nagu olen ja see ma ei ole . Me saame rääkida ka keerulisemate sõnadega . aga põhimõtteliselt üks sa oled ja teine sa nagu niimoodi ei ole , hästi mustvalgelt . Ja nii ongi , et tegelikult see , need keskused hästi palju näitavadki ära seda , kes me oleme ja kes me ei ole . ja kui sina punnid olla keegi teine , siis sa punnid olla keegi teine . et see ei ole see , kes sina päriselt oled . ja asja point ongi selles , et human design'ist , kui me nüüd juba sinna keskuste juurde läksime , tugineda enda tugevustele , ehk et sellele sünniomadese , sünnipärasele , mis suga kaasa on tulnud , sellele energiale , ja mitte üritada olla keegi teine . ja see on see keskuste selline mäng , ta ei ole selline päris abc , mida kohe peaks teadma , aga just , et see on see koht , kus mina üritan olla , ma üritan olla ka see inimene , kes mäletab numbreid , kes mäletab neid , no ma ei mäleta numbreid , ma ei mäleta inimeste sünnipäevi . ma võin nad üles kirjutada , ma toetan ennast , aga ma ei mäleta , see ei ole pahatahtlik ja ma suudan panna ennast mäletama , aga see on , noh , kui ma seda praegu ütlen , siis see on vastik minu kehale , sest et see ei ole , ma ei mäleta enda lapse isikukoodi ka . Lihtsalt ei mäleta , enda ma ikka mäletan , on meelde jäänud lõpuks . aga ma ei mäleta neid asju . ja see ongi see , et ma lasen lahti sellest , et see ei ole mulle omane . ja ma hakkan üritama olla siis keegi teine , kui mulle öeldakse , kuidas sa ei tea , kuidas sul see meeles ei ole , õpi pähe . ja siis ma üritangi panna ennast niimoodi tegutsema , nagu need , kellel on täidetud . aga see ei ole mulle omane , see on mu kehale valus ja ma arvan , et selle juristi nii-öelda karjääri jooksul oli seda päris palju , kus ma üritasin just nimelt toimida nii , nagu toimivad sealt ülevalt täidetud inimesed , kellel on see loomuomane kvaliteet ja mulle ei olnud . ma olin lihtsalt visa . aga siit tekib uus küsimus juurde kohe , et vaata , koolisüsteem , mingisugused harjumused , mingisugused uskumused , mingisugused ideoloogia , mis antakse perekonniti kaasa või ühiskondlikult . et seesama , et kui sa vaatad enda juristi teekonda nüüd ja mõtled selle peale , et okei , ma push isin ja ma ületasin ennast ja ma tegin asju nii , nagu ette oli nähtud , ma arendasin mõne mõttes ja tegelesin selle poolega , mis ei olnud mul loomuomane . kas sa näed , et selles oli mingeid benefit'e või kasutegurid , et tegelikult noh , et sa said nagu mõne mõttes paremale järjele selles või see valdkond arenes või see pigem ikkagi on see koht, kus, nagu, noh , kui sa tabad ära selle , mis ei ole sulle , siis sellega tegelikult ei ole vaja ikkagi tegeleda . ma pean nüüd ju mõtlema , et kuidas ma seda üldse õppima läksin , on ju . et mis oli see koht , ma ei ole päris kindel , et ma läksin seda enda tunde pealt tegema . see oli pigem niisugune prestiižne , ma mäletan , mul õel oli ka kunagi , ta soovis seda õppima minna , ta ei läinud , aga see oli selline koht , et kuidagi , et see on niisugune prestiižne . Tegelikult tol hetkel mulle meeldis seda teha , sest et mulle meeldib õiglus . mulle päriselt meeldib õiglustunne ja mulle meeldib , et asjad on õiglased ja see on minu jaoks õiglased , mis siis ei pruugi olla seaduse mõttes õiglased , on ju , et seal on õigus . et aga ega ma sealt niimoodi kergelt välja ei julgenud tulla . ma tulin ju sellest välja sellega , et mul laps sündis . ja siis ma ka veel mõtlesin , et ma mäletan , kui ma isegi lapsehoolduse puhkusele jäin , siis ma lugesin veel Riigikohtu lahendeid mingi hetk , siis ma sain aru , et Kaire , nagu kus su fookus on , nagu sul on väike beebi kodus ja sa vaatad , et mis seal on ju . ja tasapisi see jäi kuidagi nii võõraks mulle , sest tulid uued asjad ellu ja ma hakkasin ja kuna seda ebamugavustunnet oli seal ka piisavalt palju , siis ma tundsingi , et see niisugune mentaalne töö , tegelikult see ei ole mulle . ja mida ma ka loomuomaselt väljendan , on tegelikult ikkagi intuitsioonist ja põrnast tulenev , et minul ei ole , mul ei ole ühendust kõri ja nii-öelda pea vahel , siis kui me räägime human design'i kaardist . et jah . ja kõri ja pea tähendab seda , et see on siis mõistusest tulenev ? jah , minu arust sinul oli mõistuse ja kõri vahel ühendus , mis tähendab , et sa suudad väga hästi väljendada seda , mis sa siin genereerid ja teed ja sa väljendad , aga mina ei suuda , et mul tuleb see hetkes , et ma võin valmistada ka asju ette ja teha igasuguseid materjale , aga kui ma koolitustel räägin , siis ma ei tea , kas ma räägin isegi 50% sellest , mis seal materjalis kirjas on . jaa , täitsa nõus . ja ma toimin nii ja see ongi see koht , et kui raske mul oli seda aktsepteerida alguses ,
et lasta lahti sellest, mis ma ei ole. Et me need, kui me nüüd oleme 30, 35, 25, me oleme elanud selle süsteemi järgi, mis on kool olnud. Et koolis öeldakse, mis on õige vale ja kui sa kooli lõpetad, siis mida sa tahad ja siis sul on nagu, ma ei tea, mida ma tahan, sellepärast, et ma pole kunagi saanud minna oma keha, oma tunde järgi, sest alati keegi on olnud targem seda ütlema. On ja. Et nii on. Tuleks korra selle läbipõlemise juurde ka. Nii. Aga enne kui me sinna läheme, mul on kingitus. Aha. Kas sa ootasid kingitust? Ei. Väga tore. Järelikult sa ei kuule mu saateid. Mis on positiivne? Olen kuulanud küll. Kas sul siuke raamat on? Ei. Väga tore. See on piirideta mäng Simon Sinekilt, mis räägib sellest, et mängus ei ole võitjad ega lõppu ja eesmärk pole mängust väljuda ja üks osaline pole teisest tähtsam. See on sulle minu ja Mille Mindset kirjastuse poolt, et Mille Mindset kirjastus on antud sponsor Kris Kalla saadetel. Siit ka shoutout miljonile, aitäh teile nende raamatutest ja kui sina hea kuulaja vaataja tunned, et tahaksid ka seda Simon Sinek raamatut lugeda, siis miljon.ee on sulle lehekülje valla teinud, URL-id töötavad, kodukad töötavad, raamatud on seal kuskil 40 kandis erinevaid ja sulle Kris Kalla sooduskoodiga saad siis endale valida nii selle, kui see praegu siin kõnetas või mõne muu miljoni repertuarist tuleneva või tulnud raamatu. Nii, miljon on laualt ära. Ma loodan, et sa loed ka seda raamatut. Loed sa palju muidu või? Ma loen, kui mul on tunne. Mm. Et mingi hetk ma lugesin hästi palju, aga 2 aastat ma pole väga midagi lugenud, sest et kuidagi see, kuidas ma ütlen, enda sisemaailma lugemine on põnevam. Aga jah, ma loen küll. Väga hea. Tuleme Million Mindseti... Million Mindseti? Läbipõlemise. Tuleme läbipõlemise juurde. Tuleme Million Mindseti läbipõlemise juurde. Tuleme Mindseti läbipõlemise juurde. Et kuidas seda vältida? Ja just selle koha pealt küsituna ka, et kui sa oled seda elus kogenud ja märkad ja sa räägid tegelikult sellest, et elus on oluline, ütleme praegu siis puhtalt tänases kontekstis ka HD-le tuginedes. Selle informatsiooni, mis seal HD-st tunnud on ja me jõuame ka selline, kus see informatsioon see pärineb, kui relevantne tegelikult, see on, kui palju ma saan seda usaldada või ta on lihtsalt hookus pookus. Siis kui nüüd tuginada sellele, siis just kui peaks tegelema enda tugevust muud asjadega, aga kas läbipõlemine võib olla üks selles kohast, et sa teedki siis asju, mis tegelikult sulle ei ole loomaomaselt mõeldud või sa teed midagi väga vaimselt kurnavat, väga suure tootlikkuse või südikuse või jõudusega, et kuidas, mis on sinu nagu sellised soovitused isiklikust kogemusest ja võib-olla kõrvalt nähtuna ka, mida anda kuulajatele ja vaatajatele, kes tunnevad täna, tead, et ma olen tegelikult, noh, võib-olla suudavad ära tajuda läbi põlemise äärel, aga võib-olla on kogenud juba seda, võib-olla ei ole veel kogenud ja veel ei oska seda defineerida. Et anda nagu nõu natuke sellest, et kuidas seda ära märgata, et see on tulemas ja kuidas vältida. Või siis ilus on võib-olla positiivses võtmes teha, kuidas tegutseda niimoodi, et selleks mitte, või ma ei tea, et selleks kuidagi efektiivsem või et see jõua sinna maalina. Sa küsid nii pikalt, ma raudselt kaldun. Jah, ma küsingi, see on minu loomu, küsin hästi palju küsimus ja küsimus ees. Siis küsi täpsust on ju. Et mina tunnen küll isiklikult seda, et see läbi põlemine tõenäoliselt poleks niimoodi tulnud, kui ma oleksin saanud aru, et ma olen siin, et nautida. On ju, et mina olen siin selleks, et mind ei rahulda siuke eduelamus, siuke tulemus, vaid see teekond on oluline. See oli minu jaoks väga suur switchi koht, kui ma sain aru, et ma igapäevaselt ka küsin ennast, et ma saan üle töötada ka siis, kui ma teen seda, mida ma armastan. Mul on süda defineeritud, see on siuke väga kõva tahtejõu mootor, mis mind nüüd võib läbi põletada, aga ma küsin igapäevaselt, kui ma midagi teen, et Kaire, kas sa naudid seda, mida sa praegu teed. Et kui ma valmistan mingit koolitust ette või klientidele nagu raamatuid, siis ma küsin, et kas ma täna praegu tahan seda teha? Ei, ma ei taha, ma tahan sõbrannaga minna kohvikusse ja varbad liiva näiteks pista, siis ma lähen pistan need varbad liiva ja see raamat saab ka tehtud õigel ajal, et ma ei sunni ennast tegema, sest tahtejõuga ma võin kõike teha, ma tean juba seda. Aga ma arvan küll, et mida rohkem me teame, kuidas me päriselt toimime, siis me saame vältida seda läbipõlemist. Ja asja point on ju tegelikult selles, et kas sa oled õnnelik, rõõmus, rahulolev ja kas sa naudid oma elu? Ja kui sa neid asju, nendele vastad ei, siis kaugel see läbipõlemine või stress on. Kui sa ei ole õnnelik, millest me siis üldse räägime? Ja see ongi asja point.
Mul oli täna hommikul, enne kui Manni sinu kokku saime, make-upi läksime tegema endale. Kolmekesti Rainer oli ka. Ja ma olen meigitud, mis on nagu nii huvitav kogemus mehena mõne mõttes. Et ma olen märganud, et mehed väga pelgavad seda. Ja sa oleks mulle ka öelda, et te olete meigitud, et, on, siis. Et ma oleks ka siis ikka tuunind on ja korralikult. Et aga me jalutasime Raineriga korraks Piiritrannas ja meil oli just meil oli aega siis jalutada Piiritrannas romantiliselt niimoodi. Et aga meil tekis arutelu, et just selles osas, et kuidas sa suudad ära defineerida või öelda seda või väita seda, et näed, et noh, toome Anni näite. Ma pakkusin Annile välja, et tule saatesse ka saate üks. 20 minuti enne, kui me sinu kohtusime Kaira. Ja tal oli valik, kas minna või mitte minna. Nüüd, kuidas sa suudad ära selgitada seda kuulajatele või kuidas sa ise sellest aru saad? Minu käib see tunde põhiselt, ma ei oska seda teistmoodi kirjeldada, et kui mina näen olukorda, mis on ebamugav, näiteks siia tulek ainult võib olla väga ebamugav mingis tasandil kehas, ka sul võib olla ebamugavus sees täna ja võib olla mul mõne külalisega või mõne situatsioonis on ebamugavus tunda, et kui see ebamugavus viib mind arengusse ja viib mind edasi, siis ma tahan seda teha. Aga kui ta on seotud nüüd selle teise poolega, ma isegi ei oska seda nagu märksõnana kirjeldada, aga ma tajun ära selle, et ei, see ei ole mulle see kõneta mind, siis ma lihtsalt tee seda. No, tuu näite, mingi raamat, näiteks mul Rainer ütles täna mulle ka, et David Teida raamat tõelise mehe tee. No mind absoluutselt ei kõneta. Lugesin ühe lause ja tundsin, et ei, nope, not for me. Kas ma lükkan enne see arengut edasi nüüd, et seal on mingi plokk, nii öelda. Või tegelikult ma tunnen ära tegelikult, et ei, see hetkel ei ole mulle ja see on jumal okei öelda tuimalt selle lei, kui mul isegi ükski närvega emotsiooni pilgu. Kuidas sina eristad seda? Kumb on see, kus me siis tegelikult lükkan nagu enesearengut ja nii võimalus elust, enda elust eemale ja kumb pool on see, ma ütlen tegelikult julgen öelda või saan aru sellest, et see ei olegi tegelikult mulle üldse mõeldud? Väga hea küsimus, on tegelikult selline triki koht. Eriti meil sinuga me oleme emotsionaalsed, on ju, sina oled sakraalne. Ehk et seda tulebki hakata, human design on eksperiment. Sa hakkad, seal on selline asi nagu autoriteet, kes on sinu sees see otsustaja, siis ütleme nii. Ja see otsustaja, tema teeb sulle õigeid otsuseid. Ehk et kui ta sinult täna küsis, on ja, siis on see, et sa tegelikult tunned sees, sa tunned kohe, kas on mingi, oh, mul pole üldse energia, ei, ma ei taha, või see on mingi, oh, nii põnev, aga issand jumal, seal on inimesed ja kuidas ma olen ja mida ma räägin, on ja. Ehk et sa pead hakkama märkama seda, et meil kõigil on hirme ja minu jaoks on ka see mugavustsoonist välja tulek ja see tänane on, kuidas ma ütlen, meelega valitud, on ja, selles mõttes, et see ei ole mugav, aga ma tean, et selleks, et avarduda, mul on vaja avarduda, ma ei saa mugavustsoonis avarduda, aga selle koha, kas on sulle õige või mitte, selle nõksu sa pead ise leidma enda sees, kumb ta siis on, kas ta on hirm või mitte ja see raamat, mille sa, ma ei tea, täna või keegi sul ütles, see võib olla nii, et praegu on ei just, aga ja mingi hetk on jaa, ehk et täna pole see aeg, on ju, et aga kui sa võtate kätte ja hakkad lugema ja sa vaatad, ma ei taha, ma olen niimoodi lugenud mentaalselt raamatuid, on ju. Sunnid ennast ja, mõttes. Et ei, ma pean ka lõpun lugema, mul on veel 50 lehte lugeda, ma üldse ei taha, aga ma loen ära, miks ma teen seda. Ja selle point ongi selles, et eriti meie sakraalsed tüübid, me kerime oma energia nii maha, 70% inimesi on siis nagu sakraalsed, sa kerid oma energia nii maha, et lõpuks sa ei taha mitte kedagi näha, midagi teha, sa oled frustratsioonis, ehk et kui sa ei taha teha, siis sa ei tee. See, et sa ennast avardad, see on tegelikult teine tunne su kehas, sa tunned selle ära. Et ja see ongi see, et human designgi ei ole niimoodi, et ta on... Et ma saaks öelda, see on õige vale. Ma annan sulle raami, ma annan sulle teooriat, ma jagan enda kogemusi. Meil ei ole ühtegi samasugust kaarti. Sina, kui sind kõnetab, siis sa saad hakata eksperimenteerima. Ja seda ma võin küll öelda, et need kõik inimesed, kes tegelikult päriselt on hakkanud eksperimenteerima, need on kõik, kõigil on tulnud edulugusid. Ehk et nad ongi aru saanud, et kui mina olen niimoodi loodud sel hetkel, kui ma siia maailma sündisin, siis ma olen niimoodi loodud nende energiatega niimoodi toimima ja see viib mind rikkuse õnne, armastuse ja eduni. Aga kui me oleme sellised juba, vaadavär, 35, meil on nii palju seda välist mõju ja tegelikult point ongi selles, et me ei saa ka aru, kes me päriselt oleme. See on protsess, see ei käi niimoodi. See on teekond, et sa hakkad sellest vabanema, mis ei ole, sa hakkad tuginema rohkem sellele, mis sa oled ja see võtab aega ja see on selline enese avastuse teekond. Aga kui sa hakkad saama seal kingitusi,
mul üks klient just kirjutas ja ma küsisin talt üle veel, millal siis hakkasid ootama seda toimima nii, nagu sina olid, ma ei mäleta seda, ma eile küsisin. Aga ta ütles mulle nüüd tal tuli see kutse. Talle tuli see kutse, millele ta saab jah öelda ja tal silmad säravad. Ja see ei olnud mugav, see oli ikkagi 8-9 kuud, kus ta ütles, et mitte midagi elus ei toimu, mitte midagi, ma peaks ikkagi midagi algatama. Ei, oota, et sa saad vastata millelegi. Ja see ongi ebamugav alguses, see on ebamugav. Ja see elu ei ole mustvalge, aga kui ma näen nii palju selliseid progresse või vausid, siis nagu vau. Ma torgin siin teile meelega natuke süks nurgalt, ma olen mänginud täna seda saatana õlalist, devil's advocate nii-öelda. Minu töö ongi see, et siin natuke pushida, punnitada ja siin suresada küsimustega, mis võib-olla tunduvad teile totrad või teist või hoopis proovile panevad, aga ma kuulen väga palju, mitte nüüd sinu jutust, aga see jut, sinu jut tõi see näite mulle mõttesse, et kuidas inimesed räägivad sellest, et enda omaks võtmine sellisena, nagu ma olen, enda aksepteerimine, enese armastus ja edasi kõik need termid juurde. Aga väga paljud inimesed kukuvad sellisesse kohta, kus just nagu võetakse seda kõike, mis ma olen ja milline mu elu on, ohvri mentaliteedilt just sellest nurgast vaadatuna, et aga ma olengi selline ja siin ei ole midagi muuta. Et ta on just nagu loobunud. Ohver, jah, et aga ma olengi sükke väiksema energiaga, siis ongi niimoodi. Et või, et ma ei tea, toon näite enda pealt, et ma olengi rahalise intelligentsuse pealt võibolla rumalam kui Jaak Roosaare või Kristi Saare, eks ole, kes suudavad tekitada siin palgatöölisena koriste palga juurest mingisuguse miljonid endale. Mina täna ei oska teha seda, ma olen võibolla rahaliselt lollim see mõttes. Aga kas ma nüüd peaks leppima sellega, et jääda nüüd vaeseks või ikkagi tegelema sellega, ma saaksin sellest kurat fucking paremaks? Sest mulle tundub, et kohati saan see loobumise kohta, ma muutun ohvriks, elu on tann ja ma siis kasutan nagu vabandusena või ettekäendana seda, et aga ma olengi selline. Oota, aga miks sa ütled, et sa oledki selline? Et see rahaline intelligentsus, see, et sul on süda defineerimata, see... Ma tõin siis näiteks, et see suhtume inimestel, et sa ütlesid, et enda aksepteerimine, aga kuhu maani see nagu tegelikult siis nagu minna saab, et kas ma... Kuhu maani ma ennast nagu aksepteerin või ma lõpuks räägin endast seda lugu, et ma olengi loll või ma olengi vaene, ma olengi kuradi madala energiaga, mina ei oska edasi, et elu ongi raske, et kus maalt tekib see, et ma hakkan endale ennast nagu ära veenma sellesse negatiivsesse nii-öelda, mina pildi mingisse loosse lihtsalt, ära matma ennast sinna. No minu arust sa räägid lihtsalt nendest inimestest, kes ei julge oma elus vastutust võtta. Et kes lihtsalt ei võta vastutust ja ütlevad, et näed, ma sündisingi vaesesse perre või näed, mul ongi raske, et see ohvrivärk on hästi huvitav koht, et me kõik saame võtta vastutuse oma elus ja hakata elama sellist elu, nagu meie tahame. Mina siiralt usun seda lihtsalt. Kuidas me sinna jõuame? Me jõuame kõik erinevat teed pidi. See, kui Kristi Saare, ma ei tea, tema kaarti, ma väga ei tea, aga kuidas või mida ta jagab, tema saavutab finantsilise vabaduse võt seda viisi, siis see on temale sobiv viis. Ta võib jagada, sest et see saab sind inspireerida, sa võid saada seal pusle tükke, on ju. Aga see ei pruugi sobida meile. Ei, mm-hmm. Kui temal on näiteks süda mega defineeritud, on ju, see on see üks keskus siin, mis tähendab, et tal on ligipääs juksele tahtejõule, materiaalsusele, saavutamisele, ta on väga hea ka raha asjades, mis ei tähenda, et teised, kes on tühjad, ei saaks raha asjades hästi toimida, on ju, aga temal on see nagu kvaliteet näiteks, siis see ongi temale loomu omane viis. Ja tema saavutabki nii ja temal on see lihtne ja ta ei saa aru, kuidas teised ei saa seda, on ju. Et human designi mõte ongi see, et me tugineksime sellele, milles me oleme tugevad, on ju. Kui sa oled tugev oma kõnes, on ju, siis kasuta oma häält. Kui sa oled tugev kogeja, siis kasuta oma kogemusi enda kasuks ära, kas või ärimõttes, on ju. Siis mitte ära nuta, et kurat, ma jälle failisin, vaid sa ütledki selle peale, et aga nüüd ma sain teada, et see ka ei toimi, väga äge. See on see, et perspektiiv, kuidas sa seda asja vaatad, et sa võid võtta oma selle kaardi, kui mina selle kaardi teada sain, mulle ei sobinud absoluutselt see, et ma pole mõeldud algatama. Mis mõttes, ma olemegi 33 aastat kõike algatanud, no seal pole seda sellest õnne ja värki on ju niimoodi tulnud või sellest rahulolu sisemist on ja äkki ma proovin teistmoodi, äkki ma proovin nii, et ma ei algata. Ja ma proovisin ja selles mõttes, et human design tuligi mulle ellu igate pidi näitama seda, et kui ma nüüd ei algata, vaid ma ainult olen vastamises, on ju, et kui palju on sellest kingitusi, magicud, arengud, kõike minu ellu tulnud, kõik teenused, mis on mul kodulehel üleval,
ükski teenus pole mul välja mõeldud. Mida ma võiks veel pakkuda? Kõik on tulnud nii. Kaire, kuule, kas sa seda teed? Jaa, teen. Okei, paneme ülesse, siis teised ka teavad seda võimalikust. Aga ma näen lihtsalt nii suurt nagu... See on see, et kui sa hakkad elama endana, siis miski kaob su pealt ära, siuke raskus või kivi läheb ära. Ja kui sa sammult saad aru, et... mis kõik saab võimalik olla ja kuidas sa saad siis luua, siis see ongi palju lihtsam kui selline nagu läbi surumine. Ma seda enda väljendit ei kasuta, kes mind teab, mida ma oleks tahtnud praegu öelda. Aga jah. Usi emmi. ma ei tunne siin hästi, aga võib-olla tead. Aga sa teadsid seda väljendit. ja, et kergemini saab ka. Anni, on sul vahepeal tekinud küsimusi? Mul ei ole, aga mul on üks jagamine, et see, miks ma täna siia tulin, et see oli nagu selline huvitav koht, et ma nagu mõtlesin esimese asjana manifesteerimist, et sõitsin linna, mõtlesin, et ma pean tegema midagi ebaloogilistena. Tahtsin tegelikult Krisile nende stooridega ära teha, ma ei pane nagu üldse hard lever nagu midagi sotsiaalmeediasse, mõtlesin, et ma teen davai, täna teen esimesed laivid. Ja ma ei suutnud. Ja siis lihtsalt vaata sa ise ütlesid ka, et ma olen ka see vastaja on ja siis Kris lihtsalt küsib, kas tahad tulla saatesse. Keha tahtis öelda nagu jah võibolla, mõistus tahtis öelda ei on ja mis asja sa seal teed on ja. Et siis mul tuli meelde, kui sa meile seda human designi tegid ka on ja siis sa ütlesid, et läks praegu. Et sa ütlesid ka, et ma pean kuulema enda kõhutunnet esimest. Üldse mõistust ei lasta, siis ma lihtsalt mõtlesin küll korra, ma juba teadsin, ma ütlen jah, aga ootasin ikkagi natuke aega. Ja siis ütlesin Krisile, et davai, do it. Sul on lihtne, kõhutunne. See on imeline kingitus, et sul on kõhutunne, võtta see vastu. Me oleme emotsionaalsed, 50% elanikkonnast on emotsionaalsed ja... meie peame mitte hetkes otsuseid tegema, on ju. Et see on lihtne, kui sul tegelikult on hetkes. Lihtsalt küsimus on see, kas sa julged minna seda teed või mitte. See on ainukene koht, et kui su keha reageerib. Sest... Ja, täna ma ise manifesteerisin selle endale, on ju. Mm-hmm. Ebamugav olukorra. Siin ma olen. Tuleks HD juurde. Võime pärast hüpata sinna tagasi ka järevuse teema juurde korraks, aga tuleks HD juurde. Ja just nagu läbi selle nurga, et kuidas sina seda kirjeldad? Kui nüüd jätta kõrvale see definitsioon human designist. Kuidas sina seda kirjeldaksid ja kust see informatsioon pärineb? Ma toon see näite alati, ühendan kaks küsimust. Kas ta on nagu horoskoop või taroskoop või on ta mingisugune... satanistlik ennustusine või kui ta tunnukate poolt siia toodub mingisugune moodul, mis töötab enne, mis ma täitsa usun, et see võib ma päris asutus olema, ma usun, et väga paljud õpetused, mida meil täna siin maal õpetatakse, ei ole meie inimeste poolt välja mõeldud. Ja kuskilt on see ikkagi informatsioon tunnukas teises keskkonnast või siis mingis teises kontekstist, aga ma ei usu, et siin ka Einstein ise midagi välja mõtles, ma arvan, et see info ikkagi tuli kuskilt mingi mõjutusega. Aga räägi, kus see HD pärineb, et kui relevantne nagu see on, või ta on jälle järjekordne nii-öelda ja mitte kuidagi siin alustades, vaid järjekordne voodoo, kes meid praegu vaatab ja peale kuulab ja mõtleb esimest korda kuuleb HD-st, et mis kuradi nõia kunst see jälle on. Et kust see nagu, et miks neid täppi läheb? Sest ma olen nagu natuke isegi üllatunud. Selle nagu täppi minekus. Lõpuni nõus ei olnud, aina kõigega, kohe. Mm-hmm. Ta on ikkagi nii mustvalge võtta ei saa, nagu ma aru saan. Aga väga palju läheb lihtsalt nii täppi ja see paneb lihtsalt mind mõtlema, et aga who the fuck created it, no? Kuidas see võimalik on? no ma ei teagi, kus ma nüüd alustan. Võibolla sellest loos, kuidas sina jõutsid selleni? Kuidas see sinu ellu HD tekis? Ja siis võibolla rääkida HD definitsioonist ja sellest olemusest? No mina kuulsin sellest asja human design. Ma mäletan, ma olin Kleeri juures. Täna näen ka teda, nii tore. Claire, jah. Tšau, Claire! ja siis oli mingisugune naine, kes tegi ingliskeeles süksid väiksed sutakaid, et kes tahab, et läheb välja räägib. Ja mul oli laps nii väike tolla ajal ja siis ma sain aru, et lõuna uni tuleb peale ja ma ei saa nagu kuidagi niimoodi minna. Aga see human design jäi ja ma ei läinud googeldama. On ju imelik praegu mõelda, et ma ei läinud googeldama, mis on, kust ma saan. Ja mingi hetk hiljem see tuli uuesti. Ja siis ma küsisin
ühel kleeriüritusel, siis Jaanika soovitas mulle, et kuule, et las Kristel teeb sulle selle lugemise. Sobis. Võtsin Kristelilt selle lugemise ja see oli nagu vau. See oli selles mõttes vau, et ma tundsin ennast nii paljudes kohtades ära ja täpselt nagu sina ütlesid, aga kõigega ma nõus ei olnud. Mm-hmm. Ehk, et mis mõttes ma ei algata, et kuidas ma elan, kui ma ei algata, mitte midagi ei juhtu mu elus, mitte midagi ma ei saavuta, nagu kõik kukub kokku, on ju, ja see oli ainuke koht, aga just see nagu minu tüübile omane, on ju, kes on siukene rahutu, teeb asju korraga, kes teeb kannab pöördeid, on ju, teised on siuksed rahulikumad, on ju, siis ma sain aru, et issand, see on ju täiega mina ja veel detaile, veel detaile. Ja see jõudis, ja siis oligi, ja ma mäletan, ma läksin silma opile, ja ma ei näinud midagi, aga ma mingit podcast hakkasin kuulama. Noh, sest et ma ei suutnud niisama olla, et ma seda kuulasin ja kuulasin ja kuulasin ja ma kirjutasin. Pärast ma ei saanud ilm midagi aru, mida ma kirjutasin, aga mina õpin nii. Ja siis ma jagasin ka sõbrannale seda vaimustust ja tema ütles mulle, et Kairi, tee mulle ka human designi raamat. Oli mingi, davai! Kuidas? Nagu kuidas päriselt. Ja kusjuures see on äge lugu, et tol hetkel ma pidin minema sellel päeval pildistama. See oli siuke hea raha, kerge raha. Ja mul oli see tunne, et ei. Ja mul oli niimoodi Kairas on täiega ebaloogiline, et kas sa saad aru. Ja ma mõtlesin, okei, davai, ma katsetan, ma proovin. On ju. Ja mind nii näris see, et kuidas sa nii loll oled, et sa ei lähe nüüd, pakuti ilus summa mine, davai. Ja ma jäin koju. Ja see ei olnud lihtne, see oli nagu keeruline. Ja siis see sõbranna astus minu juurest läbi. Ehk et ma temale vastasin, et jaa, ma teen, ma ei tea kuidas, millalt ütlesid, kuule, sa oled nii detailne, täpne jurist, ma tunnen sind, et tavai, ma usaldan, aega ei ole. Ja ma tegin talle, ma mäletan spiraalköites, ma tahtsin, et see on ilus, ma tean, miks see niimoodi minus, nüüd ma tean kaardist, miks ma nii tegin. Ja ma panin talle mingi random info kokku. Ehk et väravate kohta, see on kaardis, on ju, ma arvan, et mul tuli üks lõik ja nüüd on nagu mingi 2A4 vähemalt, on ju. Et see oli täiega algeline variant, aga sellest on tegelikult tulnud välja ka see, on ju. Et, see on su enda loodud? Jah. Ma ei teanud ka seda. Anna kohe siia. See ei ole mingi õpik, see on individuaalne raamat, jah. Ja... Aga kuidas sa siuksed individuaalsed raamatud teed? See on siis, teeme kohe reklaami, mis hinnaga, kus tellida saab, kuidas see protsess välja näeb, kuidas seda saab? Kui ma tahan seda kaart endale saada või keegi kuulaja tahab seda kaart endale saada, siis kus ma selle nagu, kuidas see protsess pihta? Kas on 80 lehekülge, 120, 130 lehekülge minust endast siis nii-öelda? Inimeste endast. Tavai, räägi, kus seda saad. Kuradid. Ja nüüd, tahan kohe. Nüüd ta on veel põhjalikum tegelikult, et ta hakkaski peale sellisest spiraalköitest on ju ja hakkasin panema sinna nii palju infot, kui mina teadsin. Ja ma hakkasin ka kohe õppima. Ma mäletan, et ma lihtsalt mitte midagi näinud ja ma mäletan seda hetke, kui ma vaatasin, oli mingi minu human designi leht, mingi koolitus ja ma voissisin, nüüd siis Elenale ma tean, on mm-hmm. ju, ütlesin tule, et tead, ma ei näe mitte midagi ja ma ei saa ülekannet ka kohe teha, aga ma täiega tahan. Ja no, sain osalesin seal koolitusel ja sealt hakkas, see oli esimene ja see üppas mulle ette jälle. Mm-hmm. Ma tegin mitte midagi nähe selle face'i lahti ja lihtsalt vaatasin ja ma polt kunagi näinud human design asju. Never. See ei pidanud algatama otsingutega midagi. Ei, lihtsalt see hüppas mm-hmm. on ju. Ja siis ma hakkasin õppima, võtsin Elenalt kursuseid, mida aeg edasi, seda rohkem ka välismaalt raamatuid on ju. Ja see raamat ongi nii, et... Ta täieneb täna päevani, et kui minult tellitakse, siis ei ole, ma ei ole suutnud sellest copy-paste varianti teha, et iga kord ma muudan midagi ja teen. Et, ja miks raamat sellepärast, et kui me saame kokku ja ma isegi selle Zoomi lindistan, sa ei mäleta seda. Ei, sa kuulad mäleta. Täna seda, mis on sinu mingi valu koht või kriisi koht või mis on sul praegu mureks. Enamikud inimesed lähevad ära, oota, ma ei tohi algatada, ma pean ootama, okei, ma siis hakkan märkama, et ma ei algata. Paljudel, kellega me pikki mentorlusi teeme, ongi esimene kuu, nad katsetavad just nimelt seda enda toimimisviisi, mm-hmm. ja strateegiat. Ja kui sa saad selle raamatus, sa saad iga hetk see tagasi pöörduda. Et nüüd nad on põhjalikumad, aga ma räägin alustades algusest, kuni lõpetades siis nii palju kui on. Et see on iga kord sa lood tegelikult konsultatsiooni raames unikaalse raamatu inimesele. Jaa, aga see on, neid ma pakun ikkagi, kas siis äkki oli kas 4 korra konsultatsiooni raames koos raamatuga või siis pikk mentorlus. Mm-hmm.
et neid raamatuid ma seni pole niisama teinud, keegi pole küsinud, on ju, aga see väärtus on ikkagi selles, et kui sa saad seletada, on ju, seda lahti. Ja, jah, ja selliseid asju saab tellida. Ja ma ise kõige rohkem armastangi neid pikki mentorlusi, sest et seal, kui sa valid hakata human designi eksperimenteerima, siis see võtab tiba aega. Ja sul on hea kellegagi arutada, et iga kuu ma annan mingid ülesand, et märka seda, tee seda, on ju, ja siis sa saad, selle lõpus saad sa selle raamatu. Sest et see on too much. Kui ma annan sulle praegu selle raamatu kätte, see ei ole niimoodi, et sa saad lugema lihtsalt hakata. Ja mina saan küll, kui mulle keegi teeks, ma võibolla loeks midagi huvitavat välja, sest ma olen teemas sees. Aga kui sa ei ole teemas sees, siis ongi kord kuus, me kohtume, siis järgmine kuu ja lõpus sa saad raamatu, et iga hetk tulevikus, kui sul on mingi koht, sa pöördud tagasi. Väravaid on ju palju, seal on nii palju detailset infot, sa ei võta seda kõike vastu. Sa järgmine kord pöördud, mul just nüüd üks sinu, issa, ma lugesin oma sünniristi, ma nüüd sain aru, kus kud hiljem. Nii ongi, sest sa ei võta lihtsalt hetkel kõik vastu, sa kuuled seda, mida sa tol hetkel kuulma pead. Sa rääkisid konsultatsioonidest, sa rääkisid pikaajalisematest koostöödest ja mentorlusprogrammidest pluss see raamat, kust seda endale osta saab, kust tule kirjutama peab, kust see ühendust võtma peab ja natuke võibolla sellest pooleks ka, kui inimesed päriseks, mida täna kuuleb, see on huvi. Nii nagu mul praegu tekkis tohutu huvi selle raamatu vastu, nagu täiega tekkis huvi mul niimoodi, et nagu, noh, mul on nagu otsustatud, ma tahan. Sinniline küsimusena, ma mõtlesin, ma tahaks lapse ja naisele ka, koos konsultidega, nagu ma tahan. Mida inimene peab tegema nüüd, kui ta päriselt tahab seda saada? Kodulehelt ja mulle meeldib väga irevakker.com siis ja mulle väga meeldib suhelda tegelikult seal Instagramis voissida. Mulle võib väga vabalt sinna kirjutada ja voissida. Et mulle kodulehe kaudu saab ka kirjutada ja seal ma olen alati aeglasem, sellepärast, et meilidele vastamises ma olen aeglasem, aga läbi Instagrami ma vastan kiiremini alati kindlasti. Ja... Ja sul, ma kinnitan, et tale meile tõesti rääkida poissides. Nii nagu mulle, me oleme Kairega vist üksteise saatnud siin saate eelselt nii podcasti raames, kui ka siis see, mis sa meile grupile seda lugemist tegid, nii on, et selle raames me ikkagi oleme siin minuteid ja mõnikord isegi 5-minutilisi faili järjest üksteise saatnud, siis sa kuulab 6 minutit Kairet lihtsalt, siis ta kuulab mind. Mulle hulluk meelib see poissimine. Aga ma tean, kõigile meeldi, aga proovige, see on täiega lahe, just nimelt jälle enese väljenduse mõttes ka, et saate seda voissi ja suuta ennast nagu väljendada, niimoodi inimest saab suust aru, mis tegelikult tahata öelda. Pluss on see teine tunnetus, et sa kuuled häält enne, emotsiooni, Kairel läks kohe täiega õhinele ja ma olin ka kohe, et hästi nagu kift, nii et kõik need kairevakker.com ja Instagrami kontod, kõik on olemas saadete kirjeldustes ja vastavate postituste kirjeldustes ka, kui sul hetkel meelde ei jäänud või see on kiire panna, siis mine vaata, kopeeri endale sealt. Aga kus see HD pärineb? The voice told. No võt, hakkab pihta. No nii, hääled räägivad ja kes need hääled on. Et kus ta pärineb, kes see siia algselt, kellele see info anti ja kas oskad ka seda kommenteerida, et kas see info on nagu tema enda poolt täiendatud või ta siis tõepoolest, noh, ütleme, osad ütleb kanaldab, eks ole, mõni ütleb, et laab informatsiooni kuskilt alla ühisväljast või millest iganes enne või ta tuleb mingid nägemused või ta on siis ise ennast nüüd ajapikku kuskilt hakkanud siis treenima ja välja arendama seda valdkonda veel ja veel ja veel. No, mul on üks aasta arv meeles, sest sellel aastal sündisin mina 1987, kõik see juhtus. Ja ta on päris vana siis, ma mõtlesin, see on alles sükke alla 10 aasta nagu teema. No, ta on 37. Okei, kõige pikem, kui arvasin. Ja oligi siis üks tüüp lihtsalt Ibizas metsas googeldas alla, downloadis selle, et see süsteem tuli. Ja see süsteem ju koosneb, kui me vaatame, no siin on küll ainult, mida sa ennem näitasid, on see kaart, aga tegelikult on mandala. Mida sa siit näed? Sa näed siin planeete, sa näed siin chakrate süsteemi, sa näed siin ka palli elupuud on ju, et siin on nagu väga, väga, väga palju süsteeme koos ja niimoodi tema siis selle siis nagu alla laadis on ju. Ja hästi huvitav on see koht, et kuidas ma ütlen, kui ma olen ka näiteks Terra Eteril kõlidega tegelenud on ju, siis nii kui nad minu ellu tulid, tõestage mulle ära, et see toimib. Nii, ma tahan teadustekste, ma tahan näha, ma lugesin, ma õpsin hästi palju nende kod. Kui human design tuli, absoluutselt ei huvitanud. Ma olin siukses usalduses, ma eksperimenteerin. Ja too hetke ei öeldud mulle nii, et
et kuidas see tuli, ma ei teadnudki ja ma lihtsalt mõtlesin, jaa, okei, ma proovin, on ju. Mida mul on kaotada, kui ma näen, et enne mul sellest rahulolu ei olnud, on ju, et mida mul nüüd on kaotada, tavai, ma proovin. Ja ma ei ole läinud detaili, et kust, mis, kuidas on, sest mis ongi see, et ma hakkasin kohe, noh, ma tegin kuu aega hiljem sõbrannale selle kaardi, kui mina endale sain enne selle raamatu ja selles raamatus ma lihtsalt nägin enda pealt, sõbrannade pealt ja ma näen ka inimesi üleeile või millalgi käsin sõbrannaga just väljas ja tema oli teine inimene, kellele ma selle raamatu tegin ja nüüd ta tuleb, ma jõudsin ära oodata, on ju. Et kõigil ei tule meil see ootan, et saaksin vastata nüüd, on ju. See võtab aega ja see võtab ka aega, et kui ma olen terve elu elanud ühte viisi, et ma nüüd proovin teistpidi. Et mis siis mul kaotada on. Ja mina olen ka seda lihtsalt eksperimenteerinud enda peal. Ma olen nii palju nüüd ka kliente näinud, et mul isegi ei teki see küsimus, et tõesta mulle ära, et see on tõsi. Kui keegi sellesse ei usu, siis jumala eest ära usu. See human design on sinu võimalus läbi selle süsteemi siis hakata elama nii, et sa tugined sellele, mis on sinu loomuomane tugevus või sinu viis siin elus toimida. On ju. Ja nii et ma ei tõesta midagi siin, ma ei tea. See on, see usu küsimus on hästi huvitav koht, et mul oli sarane kontseptsioon selle transurfinguga, kus ma tunnen, et nagu ühtpidi tahan hästi palju nagu intellektuaalselt omistada informatsioonid aru saada, aga teistpidi mul on tohutu usaldus, ma tean, see töötab. Sest ta kõnetab mind rohkem kui varasemad muud mingisugused õpetused, kus ma olen nüüd siis üritanud ka nagu endale tõestada, et see on päriselt kuskilt siis päriselt töötab, ma tahan seda nüüd praktikasse panna. Aga see on nagu suvitav koht, et kas ka HD puhul, ma tean vastust juba ka, aga kas see HD puhul on ka niimoodi, et kui ma ei usu, siis see ei tööta. Ei ole. Siis sa ei proovi, siis sa paned seda vana värki edasi ja ütled, et kõik on pekkis, on ju, aga sul peab olema soov, et sa seda prooviksid, on ju. Sest et kui ma ütlen sulle, et võtab fookus rahalt ära, sina ära algata, sina algata, sina nüüd hinda oma teadmisi, ära mine need teadmisi jagama, kui sul pole küsitud, siis sa oled nii, ma olen terve elu nii teinud. Ma ei saa muud moodi. Kuidas see võimalik on? Ja sa pole proovinud, sa ei oska. Ja, aga su mõistus ei võta seda vastu. Mm-hmm. Aga mida mina, mis mulle meeldis on see, et tegelikult vaata, näe, ma panen sulle kõik kirja. Mm-hmm. See on nagu, see on mõistusel aru saadav. Selles mõttes, et see süsteem ise võibolla ei ole, aga kui ma panen sulle kirja selle ja teise ja sa tegelikult tunned seda ise ka, siis su mõistus saab aru ja sul on kergem hakata seda eksperimenteerima. Mm-hmm. Ja veel enam, kui sa saad aru, et see teisiti toimimine ei olegi sind kuskile viinud ja sa ei tunne ennast hästi, on ju, siis miks mitte proovida? Jah, sest kaotud teile midagi, muidu jätkad ju vanaviisi. Just. Anni, sul on mingi mõte vahepeal vahele? Ei pea olema, lihtsalt ma kontrollin vahepeal igaks juhuks. Mul on lihtsalt selline küsimus tekis, et lihtsalt meist lähtuvalt sa tegid meile ka seda human designi nagu ettevõttele, on ju, kolmel inimesel korraga. Et kuidas sul sellega kogemused on, kas sul on varasemaid kogemusi ka ja kus sa siin nagu seda soovituskohta näed, et kas võiks nagu sellised väiksed alustajad ettevõtjad või perele? Ja esmalt on hästi oluline, et sa saad aru, kuidas sina toimid. Et sa saad aru, kuidas sina toimid. Kui sina juba sõrad vastu ütled, et ma pean ootama, aga ma algatan nigu nii, siis meil ei ole mõtet vaadata seda. Noh, tegelikult on ju, seal tulevad erinevaid muid nüantsi, mis saavad sind elus aidata, et kuidas teist inimest mõista, on ju. Aga kui me räägime ikkagi koostööst, siis kõik peaksid olema valmis seda eksperimenteerima. Ja muidugi mina vaatan kogu aeg, et enda kaarti kellegi teise kaardiga, ma saan kohe aru, miks ma kellegagi klikin, mida me temaga koos siia maailma toome, miks ma saan temaga, kui ma lähen mingisugusele kursusele või asjale, siis ma näen, kuidas inimene räägib ja ma küsin talt, et kas ma võiks näha su kaarti. Sest et esiteks ma tahan teada, kas see inimene räägib endana, ta räägib või ta räägib välise mõjualt ja kui ta räägib endana, siis ma saan aru, et mis on meie klikikohad, miks meie klikime. Et ja just nimelt nagu koos tegutsemises, et
mul on väga hea näide, kaks esimest klienti, Elena ja Astrid, kes tulid ja seal on hästi kihvt koht see, et üks siis neist teeb hästi imelist loomingut kunsti näol, teine teeb ka tegelikult praegu, aga ja teine saab seda müüa. Mitte müüa, aga tema saab selle nähtavaks tuua. Kuidas selle inimese mingid teatud tööd nähtavaks tulid, oligi see, et see teine inimene tõi nähtavaks. Üks näeb suurt pilti, teine näeb pusletükke. Koos nad panevad pildi kokku. On ju? Ehk et kui ma näen ainult pusletükke, mul on oh my god, mis siit saab, on ju? Mul tuleb see inimene, kes näeb ainult suurt pilti, tema ütleb, ma ei näe tükke. Ja koos me oleme täiuslikumad. Me näeme tükke, me näeme pilti, uus kvaliteet. Et, ja seal on nii palju selliseid kohti, et ega teil ka, kes teil saaks olla loomuomane liider, on ju, kes tegelikult on ju, ainult ühel oli see kanal. Kas ta seda ka väljendab, on küsimus selles, kas ta elab endana. Et aga väga kihtilt, ma vaatan kõiki, ma tean, kuidas toimivad. Väga toetav on see, kui sa tead, kuidas su laps toimib. Et sa küsisid ka, et lapsele raamatut, ma ütleks, et see on... vaata, sa ütlesid, nüüd ma mõtsin ainult raamat lapsele, võiks täiega teema olla, talle ju konsulte ei tee, on ju, aga ta on eluks ajaks lapsele ja sulle ka. Ehk et kui sa tead pisi nüantse, kuidas selle lapsega ümber käia, kui sul on manifestor laps, ta tahab vabadust ja ma saan aru, sa ei saa talle täiel rindel seda anda, aga loo talle see illusioon, et tal on see vabadus, tee need piirid laiemaks, su koostöö muutub, sul ei ole siuke vihane tige laps kodus. Võt, üks väike teadmine, kellel on manifestorist laps, tehke seda ja sa näed, et teie suhtluse elu muutub. Et seal on selliseid väikeseid asju, hästi palju, mis saavad nii palju toetada. Isegi kui näiteks üks partner ütleb, et see on mingi uulu-muulu on ja mida sa midagi kuulda, aga sina saad teda paremini mõista. Minu mees on projektor, ma saan teda väga palju paremini mõista. Kuigi ma näen neid kohti, kus ta elab varju poolel või ta paneb üle võlli, aga ma ei pea siis teda enam, kuidas ma ütlen, mina saan teda mõista, on ju, et selline on tema, kuidas tema toimib, kuidas ta teeb, sest meil kõigil on need kohad, mis meil tegelikult on hästi ja on ka need kohad, kus me siis käime vari, valgus, tuf, on ju, et meil kõigil on, et lihtsalt kui sa saad teadlikuks, siis sa saad märgata nii, et see on nüüd väravate kontekstis, on ju, et ma mingi täiega panen, no, minul on kontroll, mul on konstelöörid öelnud, et lase kontrollist lahti, see ei pea kontrollima. Aga see on osa minu energiast. Ma saan elada nii, et ma kontrollin oma tööd, raha, finantse, kontrollin oma eluks vajalikku, on ju toitu, mis iganes see vajalik on, aga ma saan üle võlli kontrolliv olla niimoodi, et kus sa käisid, mis sa tegid, miks, kaua, oota, mida sa sõid, noh. Kui laps oli väike, ma olin täiesti kontrolliv, palju ta seda porgandit sõi, tatarata, on ju. Ja sealt saab õppida, et okei. Ma näen, et okei, nüüd tuli see kontrolli energs kohale. Tavai, ma ei taha olla see nii-öelda varjupoolel või seal on ju. Ma tahan seda, et see kontroll on mind toetav. Ja siis ma märkan seda ja ma tõmban tagasi. Ja iga kord, kui sa teed, siis ongi ju see, et meil on need alateadlikud mustrid, programmid, mina usun täiega ka seda, et kuidas ma ütlen, et me inimesed osad ütlevad, et me kõik sünnime puhta lehena, on ju. Et isegi kui me räägime selles mõttes, et kes sünnib miuksesse nagu rikkamasse perekonda või kuidas, siis me ei sünni puhta lehena. Meil on nagu jõhker pagas kaasas, meil on oma esivanemate pagas kaasas, meil on oma eelmiste elude pagas kaasas, meil on korralik pagas kaasas ja no, ongi. Tuleks natukene HD maailma just nagu selle spetsiifika poole pealt. Natuke rohkem terminid, natuke rohkem mõistete lahti selgitamist. Ja just selle samas mahus ja samas suunas, et kui on nüüd täiesti võhik, kes meid kuuleb ja vaatab, ta saaks päriselt aru ka niimoodi, et kui ta seda kaarti nüüd silmes ei ole. Juba tore, kui ta igal inimeseks enda isiklik kaart silmes, aga ma kuvan siia vahepeal jälle ette seda kaarti, ma ei tea, kas siis enda oma või kelle iganes oma ma siia tehtnud on. Et sa saaksid natukene ka aru, aga Kaire võiks siis proovida selgitada niimoodi, et inimesed saavad nagu aru. Et meil oli juttu siin korra väravatest. Alustaks võibolla mitte väravatest, aga jõuaks ka sinnemaani, aga alustaks inimtüüpidest. Neid ei ole väga palju, nagu ma aru saan, väravaid on rohkem. Et näe, ma õpin juba juba. Et aasta pärast annan ise teie konsulti. Nali. Aga mine tea, aga nali. Ja igas näles on väike tõde. Aga tuleme see inimtüüpide juurde, et võtame erinevad inimtüübid lahti. Mis sa oled rääkinud, eks ole, sa ütlesid siin manifestor ja emotsionaalne generaator ja
mul laps on üldse reflektor, eks ole, ja räägime nendest erinevatest asjadest, mis need inimtüübid tähendavad ja võib-olla tuua iga selle tüübi juurde mingisugune kirjeldus, kuidas, et kui inimene praegu kuulab, siis tal tekib see koht, et kas see olen mina vist? Ma ei tea, kas see muidugi on võimalik üldse, et ta saab ise aru sellest, et ma olen see. Võib saada mitte, sest et seal ongi see küsimus, et tavaliselt enamikud projektorid ei ütle, et need on nemad. See on nagu see koht, et nad elavad lihtsalt nii suure sakraalse välise mõju all. Aga räägime. Ja kaarti, minu kodulehel on ka link, kus saab Jovijani lehele, kus saab siis endale kaardi teha. Ja ma soovitan selle teha, kui vähegi tunne on. Aga tõepoolest kõige olulisem info, kui me räägime ikkagi vundamendist, on ju väravad on ikka juba spetsiifika, aga on inimtüübid, need on 5 tükki. Manifestor. Manifestor on loodud algatama. Tema on nüüd see vähene, äkki alla 10%, kes päriselt peab algatama. Ja tema strateegiaks on informeerida. Tema algatab ja informeerib. Aga mis mulle meeldib see sisse tuua, on see, et aura. Usume ja ümber on mingisugune siuke värk, on ju, kuidas me toimime, mis me oleme. Temal on kinnine aura. Tal on see aura kinnine. Nii, kui see manifestor istub ja ootub, et keegi võiks mind kaasata, keegi võiks teha, mitte keegi, ta on nii kinnine, tal on tegelikult ka veits juke eemale tõukav juke aura, mitte keegi ei julge minna niimoodi, et tungida siit sisse. Ei juhtu seda, et tšau manifestor, kas sa tahad välja tulla? No, tegelikult need olukordi on, aga põhimõtteliselt tal on aura kinnine. Ehk et kui tema midagi tahab, ta peab tegema esimese sammu. Ka naine, kui ta märkab meest, on ju. Kui naine, mees on suhtes, siis naine teeb ettepaneku, lähme kinno, mitte mees. Aga see eemale tõukavus väljendub siis läbi selle, et on introvertsem või kinnisem või on ta sapiline või kuri või? Ei. Aga kõik manifestorid, keda mina tean, nad on hästi toredad inimesed, aga nende energia natuke siuke, et ma ei tea, ta tundub äkki ülbe või siuke, et ma ei tea, aga tegelikult nad ei ole. Lihtsalt kui tema avab selle vestluse, siis meil on nii, kuule saab suga rääkida, nii tore on ju. Aga temas on nagu konkreetsust, ta on kinnine, niimoodi on ju. Ja seda see on minust hästi, hästi hea mõelda, et mine siis oma auraga vastu alla. Vaata palju sul neid, palju keegi sind kuskil kutsub, ei kutsu. See on nende tavaliselt see koht, et miks keegi mind ei kaasa, aga sind ei kaasagi. Kui sina tahad, sa oled, võt, see on see ainuke tüüp, mis go make it happen. Kui sa tahad, siis astu esimene samm loo algata. Ja võt, nende puhul ongi see vastutuse võtmine see, et nad seda teevad. Informeerimine lihtsalt toetab neid, et nende teekonnal ei oleks takistusi ees. Et kui sa annad tead, et ma nüüd töötan selle kallal, ma nüüd lähen sinna, siis esiteks inimesed saavad tulla kaasa, kui nad klikivad, on ju meiesugused 70%. Ja tal ei ole takistusi teel, et keegi ei hakka teda niimoodi nagu takistama. Ja mida mina olen manifestoride puhul märganud, see ongi täiesti ulme, kuidas nemad lihtsalt informeerivad oma perekonda. Ma informeerin, et ma lähen näiteks nädalaks reisile. Ma informeerin, et ma lähen sinna. Ja mul on nii, oota, mis mõttes sa nagu informeerid, et nii käibki või? No, naistena on ju. Et tavaliselt naised ikkagi koos kõlastavad ja teevad. Ja ei, nemad informeerivad. Ja see toimibki nii, et me oleme kõik nii erinevad ja see on lihtsalt nii äge on ju. Ja siis on generaatorid. Generaatorid on siis siin maailmas selleks, et teha seda, mida nad armastavad. Et nende silmad säravad, et nad naudiksid. Ja nende strateegia on ootan, et saaksin vastata. Ehk nemad ei algata, mitte ükski teine tüüpi algata. Nemad ainult ootavad. Ja sa saad kõigele vastata, on ju. Sa said täna küsimusele vastata, sa saad vastata eventile, sa saad vastata näed raamatut, on ju. Sa saad ükskõik millele vastata, aga sa ei lähe ise algatama. Nagu sa täna genereerisid, peaks kuidagi Krisile ära tegema, peaks mugavustsoonist välja tulema. Ja no, kohmakas, ei. Ta küsib sult, kuule tule saatesse. Tulen, on ju. No, see on hoopis teine asi. Ja mis on... Mis on siis aura? Aura on avatud. Niimoodi kõnnivad generaatorid ringi. Kõik, mis neile elus on mõeldud, see sõidab neile siia sisse. Sa ei hakka otsima ise midagi, sellepärast, et sa hakkad mentaalselt otsima. Vahet pole, kas sa oled siin täidetud või mitte, on ju. Aga sa hakkad mõistusega panema. Kui mina teen endale vision boardi, siis mida ma panen sinna? Ma panen sinna need asjad, jälle, väline mõju. Mul võiks olla maja, ma võiks käia puhkusel, mul võiks olla, ma ei tea, kuu sisse tulek võiks nii palju olla. Ma panen sinna kõik siuksed asjad, mida ma mentaalselt arvan ja mis ühiskonnas tuleb. Sõbrannal on koer, sõbrannal on tore mees. Okei, ma tahan ka seda. Aga me ei tea. Meie ei tea enne, kui see satub mulle teele. Kui ta tuleb,
Kui sa oleks hakanud kodus seda genereerima, et huvitav, et kas äkki ma saaks ka sinna saatesse või kas ma saaks nii või naa või niimoodi on ju, sealt ei tule nagu mitte midagi välja. Tõenäoliselt Kris oleks saanud, ära täna tule ja siis sul mingi, nii nõme on ju. Ja siis sa tunned ennast kehvasti. Aga kui tema tuli sulle küsimusega, sa said vastata. Et meie olemegi selleks, et siin vastata ja niimoodi toimib meie aura. Ja seal on üks tore koht, sa tõmbad ligi seda, mis seisundis sa oled põhimõtteliselt. Nii et vaadata seda, et mis seisundis sa oled, on ju. Ja kui meil on manifesteerivad generaatorid, siis nad on juba erinevad. Et ma ütlen ka ära selle, et generaatorid ja manifesteerivad generaatorid on sakraalsed tüübid, neil on alt teine keskus defineeritud, sakraal, see on pidev mootor ja sellepärast neid nimetatakse energiatüüpideks, neil on pidevalt energiat. Luua, ehitada asju ülesse, on ju. Lihtsalt generaator teeb seda väga pühendunult ja see on aeglasem, manifesteeriv generaator on kiirem, on ju. Teie olid, sa olid generaator. Te olete... Ma olin emotsionaalne vist oli mina. No see on autoriteet on ju. Ehk et te olete generaatorid, mina olen manifesteeriv generaator. Mina liigun kiiremini, mina sipsin sinna, sipsin tagasi, teen mingi vea, siis lähen tagasi. Ja kusjuures minu juures see vigade tegemine oligi, et mul on nii raske, kui ma lähen mentaalselt, et ma ei tohi viga teha. On ju. Vahet pole, kas ma teen näiteks mingit postitust või riili ja mingi täht läheb valesti. Ma lihtsalt ei suuda, kui ma pean... Mul on keeruline. Ja siis ma juba jätan selle tegemata, on ju. Ja kui palju jääks saamata teistel, kui ma jätaks tegemata selle, et ma nüüd teen seda läbi. Ma olengi kiire. Ja kui ma pärast avastan, et seal on viga, siis ma editin selle ära lihtsalt, on ju. Ehk et ma käingi nii ja see ongi minu dünaamika. Ma olen kiire, ma siplen, ma teen, mul on 4 mootorit ka, on ju. Aga lihtsalt, et ma olen samamoodi avatud, ma toimin samamoodi nagu generaator. Ainult, et kui mina saan vastata, siis mul on selline eelis, et ma mängin selle hetke olukorra läbi. Ma mängin selle korra läbi, et okei, okay, taga, jah, ei, on ju. Et mul on selline nagu väike hetk, et kus ma tõesti nagu saan aru, et enne kui ma jah ütlen, ma nagu korra kogen ja ma olen hästi see ka, et ma proovin. Miks ma tegelikult Tenerifel elan? Sest ma sain proovida. Ma ei julgenud alguses sinna elama jääda. Aga ma sain proovida ja see mulle sobis, et selline proovine. See on täiega iseloomulik. Ja siis on projektorid, keda on vähem, on ju. Siis nemad on sellised juhendajad. Nad on selleks siin, et muuta inimesi protsesse, mida iganes efektiivseks. Ja ma ütlen ka ära, energiatüüpi määra mitte kuidagi ära, mis amet või kes või kuidas sa oled. See on energia, mida sa saad rakendada ükskõik mida tehes. Ja projektorid ongi juhendajad, et nad on sellised... Kui ma ütlen, et nad on targad, siis ei tähenda, et teised ei oleks targad, vaid lihtsalt, et nemad juhendavad. Nende aura on läbi tungiv, on ju, ja ühele orienteeritud. Ehk et kui projektor siin istub, siis tema fokusseerib sulle, on ju. Ja sellepärast ta ongi nii ja juhendaja, on ju. Ja selle projektoriga temal on see strateegia, et ootan tunnustavad kutset. Ja asja point on selles, et kellelegi ei meeldi targutavad projektorid. Neil on mida öelda, nad märkavad, neil on väga palju võibolla parandusettepanekuid, ta teab, kuidas sa saaksid efektiivsemaks. Aga kui ma olen projektor ja tulen ütlen sulle, et kuule, et sul on see siin valesti see, siis sa ütled mulle nagu tšau on ju, et kuule, ma ei küsinud, mine välja. Ja see on hästi suur koht ja siis projektor tunneb nagu kibestu, mis on tema mitte ise tunne. Ja neil ongi raske oodata seda tunnustavat kutset, sest nemad tahavad sellist tunnustust ja edu. Ja kuidas mulle meeldib öelda, et projektorid on need majakad, ehk et nad ehitavad selle oma tarkuse peal, mida neile meeldib teha, nad ehitavad selle majaka ülesse ja nad peavad tule panema põlema, sest et muidu need paadid ei näe neid. Kui sa tuld ei pane põlema, siis lihtsalt ükski nagu paat ei leia ja ei saa sinu poole pöörduda. Aga tihti ongi projektorid nii, et nad ei paista välja, on ju? Et kui sa seal koopas oled, mitte keegi ei tule sul ukse peale koputama, vaid tänapäeva maailmus sa pead projektorina välja paistma. On ju? Ja neil ongi raske oodata tunnustavad kutsed, sest nad peavad olema nagu ennem juba tunnustatud, et neid kutsutakse. On ju? Ehk et sa pead juba olema nagu spetsialist, sa pead olema keegi, et keegi sind märkaks. Sellepärast, et ainult niimoodi saab nende nagu anne lüüa välja. On ju? Ja... Kui ma ausalt ütlen, siis ega nendel ongi kõige keerulisem, nagu klientidena, et seda muutust teha, on ju, et nad ei saa isegi vastata nendele reklaamidele, on ju, et nende elu ei tantsi nendega nii, kuigi nad saavad teha ka kõike, aga siin on jälle see, et kas sa näed seda piiranguna või sa näed seda võimalusena, täpselt nii saabki seda haadet vaadata. Ja siis on reflektorid,
kes siis on, nendel on see kogu keskuste värk tühi, ehk nendel sellist püsivalt energiat ei ole, on küll väravate näol, aga sellises suures pildis on ju mingit tuge ja nemad on need, kes siia maailma peegeldavad kõike. Nad peegeldavad keskkonda, selle keskkonna tervist, ütleme nii, et nemad on siuksed peegeldajad, on ju, ja nemad peavad kogu aeg ootama. Nad siuke kuutsükkel on nende jaoks oluline, sellepärast, et kuutsükli jooksul käib kuu kõikidest väravatest läbi, kõikidel väravatel on oma kvaliteet ja siis ta tunneb ennast erinevas kohas, kuidas ta tunneb ennast ja siis ta teeb otsuse, ehk et nendel ka läheb otsustamisega nagu väga kaua aega. Aga nüüd, kui ta on kuskil ja reflektori ela endana, siis ta tal on ju kogu aeg inimesi ümber, kes teda mõjutavad. Nii et siis ta võib ikka täiesti hulluks ennast rapsida ühe või teisena. Et nemad on ja nende jaoks on keskkond hästi oruline, et see on tervislik kodu, lasteaed, kool, et nad päriselt tunneksid hästi, et kui see on neil ebamugav, siis see lõhub neid kõige rohkem. Ei, no inimtüübid on kõik väga huvitavad ja nagu mul siit tekis kohe mingid seosed enne, mitte enda, vaid ka ümber olevat inimest pealt. Kes nagu, et tema on tema ja ta on niimoodi teinud. Ja. Et see on nagu huvitav koht, mida jälle nagu vaadata. Aga mis mind nagu inimtüüpide juures veel huvitas, et kohe jõuame need väravateni ka, aga see teine termi, mis sa tegelikult juba saates ka mingi mainisid, on strateegia, sa oled seda korduvalt öelnud. Kuidas sa seda strateegiat defineeriksid, et ma saan aru, et ei ole päris nagu elu eesmärk, vaid on pigem nagu toimetamise viis või mis ta nagu siis oma olemust on, et kuidas seda strateegiat mõista ja kas see on jälle see, et noh, Kui mustvalge see mõne mõttes nagu on? See on, ma ütleks, et see on mustvalge. Okay. Et strateegia ongi, ma mainisin juba praegu tõin nagu sisse need, et strateegia ongi see, kuidas sina kõige paremini toimid. Manifestor toimib algatades, meie toimime elule vastates, projektor toimib kõige paremini, kui ta saab tunnustava kutse, on ju. Et ja nii ongi. Et see on kõige, see ongi mustvalge. Sa võid proovida teistpidi teha ja kui sa hakkad seda eksperimenteerima, siis sa koged ka erinevad variante, aga kui sa juba kord kuged selle, et ma sain vastata ja vaata, mis kingitus või vaata, mis, noh, inimest meeldib ikka, et tulemus. Sa võid vaadata ka seda, et kui sa oled endaga kooskõlas, kuidas on tulemus, kuidas sa tunned ennast, on ju. Et see ongi strateegia. Sina toimid nii. Mine ja algata kõike, siis sa tegelikult sinu energiat ei toeta sind sedasi toimimises. Et strateegia ongi see toimimisviis. Kuidas siin tõini see, kui sul oli kaart tol päeval, nüüd mõned nädalad tagasi seal meil koos tehti, kuidas sulle tundus? Kas see oli nagu miski, mis läks nagu täppi? Või pigem oli see, et olen nagu nõus, aga mingi kohad on see, et ei, see ei ole mina. Mul läks täiega täppi, aga üks asja oli küll minu jaoks nagu huvitav, et ma ei ole emotsionaalne. Ma olen nagu mega emotsionaalne. Ma olen nagu kõige... Kui sa Krisiga koos oled, siis sa võidki emotsionaalne olla. Ja siis sina selgitsid mulle vaata, et ma lihtsalt, kuna mul see süda on avatud, on ja... Emotsionaalkeskus. Jah. Ja siis ma lihtsalt elan teiste emotsioone läbi. Nii et järgult ma olen valinud endale väga emotsionaalse kaaskonna. Ei, see on täiega okei. Okay. Lihtsalt küsimus on selles, kas see emotsioon kuulub mulle või mitte. Nüüd sa oskad eristada, et defineerimata emotsioonid ei ole emotsionaalsed. Et, aga sa paned teiste omasid üle võlli, kui sa ei tea seda. Et, ja seal ongi see koht, et kui sa ütledki, sa oled nii, kõik ütled, sa oled täiega emotsionaalne. Aga lihtsalt sa elad välise mõju all ja see ongi koht jälle, mida katsetama hakata. Ja vaadata, et tegelikult, kui sa üksi oled, sa oled rahulik. Mina üksi oles ka ei ole rahulik. Et, ja võtta see vastu. Ja minu arust on mingi selline list ka olemas, et millise keskuse võtmes me saame kõige rohkem olla või mis on nagu kõige rohkem meid mõjutavad välise mõju all. Ja emotsionaalkeskus ja südamekeskus on top kahes, kui ma ei mäleta kumba pidi. Et nii ongi. Ja nüüd kui sa, kas sa oled jälginud ennast nüüd kaks nädalat? Kuidas on siis? Oled emotsionaalne või teised on emotsionaalsed ümber? Mina ei ole. Ma vist olen tõesti tegelikult päris rahulik. Ma lihtsalt ennem ei osanud sellel tähelepanu pöörata. Aga üks asi, mis veel mul on, et vaad sütsib mulle, et ma ei tohi raha eesmärgiks panna. Ja tead, ma olen läbinud seda ühte 7-kuulist mentorlusprogrammi on ju, kus tegelikult tuli hästi nagu rafli panna eesmärgid. Ja ma kogu aeg mõtlesin, miks ma ei saa seda raha eesmärgiks panna, on ju. Ma ei saanud üldse panna.
ja nüüd ma sain sellele pihta, see on täiega bänger. No, ma nüüd enam ei mäleta, kas sul oli süda defineeritud või mitte. Ei ole. Okei, siis sul on kaks asja, on ju? Sellepärast, et isegi sakraalsed tüübid manifesteerivad generaatorid. Generaatorid ei saa panna raha eesmärgiks, sest meie fookus on alati teekonna nautimisel. Meie fookus on alati sellel, et me teeksime seda, mida me armastame, mis meie silmad särama paneb. Ja see on asja võti. Et kui sa paned raha, on ju, siis... See ei toimi nii. Raha ei motiveeri, sa põled läbi, sul kerib energia, maha sul ei ole energiat. Ja ta võib motiveerida siin kuu aega. Ja tegin just ühe riili sellise, et keegi sai aastaks ajaks on ju mingi ägeda palgaga töö. Ja siis teine vaatab, et nagu, ma ei tea, kuidas sa sellega hakkama saad, kui sulle töö ei meeldi. Ja siis kahe kuu pärast, ma ei tea, mis mul viga on, ma ei jaksa. Ja tegelikult ongi nii, et see võib sul siin kuu aega motiveerida või kaks, aga sa ei jaksa aasta aega. Siis sa lihtsalt Ja siis üks mõte mul tuli veel, et täiega lahe, kui siis järelikult me ju inimtüüpidena meile sobivad ka mingid teatud valdkonnad elus on ju. Et kui hakata näiteks otsima endale tiimi, näiteks mingit inimest, tegelikult sa saad ju otsida ka mingit konkreetset inimtüüpi. Ja selles mõttes, et personali värbamis minu arust oleks täiega äge koht. Täiega äge. Minu arust oleks äge, kui koolis arvestataks nende lastega. Minu laps manifesteeriv generaator, üks põhjus, miks talle Eesti lasteaed ei meeldinud, sest seal pidi magama. Ma vihkasin ka lasteaeda, seal pidi magama. Ma mäletan, et viimane aasta ma võisin koju jalutada, ma arvan, mingi siuke kokkuleppe oli lõpuks. Selle pärast, et kas sa kujutad ette, piin see saab olla, kui sa manifesteeriva generaatnud, sa pead olema 2 tundi niimoodi, et need vanad voodid veel ei kriiksuks ka. See on kohutav, see on lihtsalt kohutav, mida sa saad teha. Projektor laps võibolla tahab magada, ta tahabki, tal on vähem energiat, ta tahab puhata. On ju. Ja samas rühmas, kui need MG-d jooksevad, panevad hullu, siis see projektor tahaks kuskil nurgas rahulikult raamatut. Ta võiks olla kõrval toas, kus ta saab seda raamatut lugeda. Sellised pisikesed nüansid. Ja validagi, et ja kui sa teed koostööd, ei ole niimoodi nüüd, et oh, meil pole manifestor, et mis me siis teeme. Ei, igate pidi saab teha, aga jah, kui sa tead neid selliseid kvaliteete on ja teist pidi sina saad ka hoida, näiteks kui nüüd Kris on tal mingi jube emotsionaalne või mingi tal on jube kehv seisund, siis sina ei lähe õhtul koju selle tundega, et mul on kõik pekkis. Sa lähed, et okei, ma tea, Krisil oli alpäev, täna sai trafi, mis see minusse puutub, on, aga kui sa ei tea seda, siis sa mõtled, miks mul on halb olla, ma tunnen, et ma olen nii ärevil, mis sa hakkad otsima ja siis sa paned veel oma pea ka tööle, mis ütleb sulle 10 põhjust, et miks sa ennast nii kehvasti tunned on, ja siis sa hakkad seda veel kuidagi lahendama ja siis ühesõnaga, mitte milleski tuleb nagu bubuh, on, ja. Et jah. Aga kui palju see, mitte milleski pubuh nagu tekib, et mul järgmine küsimus oleks tegelikult olnud sellesse valdkonda ka. Ma võin eksida, aga just see pool, mis mul siit silma jäi ka, mitte sünnirist, aga autoriteet, see on meie sisekõne, mõnemates on nii. Autoriteet on see tüüp meie kehas, kes teeb meile kõige paremaid otsuseid. Okei, ehk siis mõnemates ikkagi on ta nagu sisekõne. Kas HDS on ka teine definitsioon, see tüüp, kes teeb meie halb otsuseid, kuidagi ära defineeritud mõistega? Ehk autoriteet teeb häides? Väline mõju. Väline mõju, okei. Okay. Kui need kaks nüüd kasutusele võtta, autoriteet jää väline mõju ja siis see, et üks teeb häid otsuseid, teine teeb halb otsuseid. Võibolla natuke sellel teema ka rääkida, kuidas ise tunned tajud seda, et kuidas üldse nagu elus võibolla neid kaht seda nagu sisemist kõne eristada? See siis meie enda sisekõne, kuidas me endaga räägime, mida me usume endasse, eks ole. See Anni näide ka veel juurde siia, need emotsioonid, mis tegelikult pole üldse tema enda emotsioonid, enne reflektori puhul ka võibolla, et väline mõjutus nii tugev, et ta hakkab nagu peegeldama, ja, et see tunne, mis välja poolt tuleb, loob nagu tema enda tunnet. Kui palju sina tegelikult seda näed ka, et kuidas sa nagu seda tasakaalu võibolla leida? Natuke läheb kokku selle jutu, mis me rääkisime alguses, kui tõin see näite, et mis on meile sobilik, mis mitte, kuidas eristada vaata seda, kas ma lähen millegi kaasa või mitte, kas ma valin midagi, aga kui vaadata nüüd seda läbi HD autoriteedi ja välise mõju, siis kuidas need omavahel nagu dünaamiliselt siin sees töötavad, kas neid saab treenida või regullida või ma pean suutma neid eristama ja siis selle pealt langetama otsuseid? 150 küsimust. Jaa, vaata, ma alustan kuskilt. Autoriteet siis. See on see meie sisemine koht, kes teeb otsuseid. Kuna meid ei ole väiksest peale õpetatud oma sisetunnet kuulama, või siis me oleme teinud seda, aga meil on öeldud, et no kui väike manifestor läheb, ütleb, et ma lähen, teen seda või loon seda, siis ema ütleb, ei, see ei ole turvane, ei tohi, ei saa, ei on ju. Siis see manifestor enam ei lähe, on ju. Ta ei kuule oma seda sisemist, on ju. Et
autoriteet on see, mis tuleb, vastused tulevad meie seest. See väline on see, et me oleme elanud lihtsalt nii palju. Väiksele me kuuleme, mida ema ütleb. Okei, see on tõsi. Me ei kahta selles, on ju. Et kool, kõik, on ju. Väline autoriteet on üks kõik, kes või mis ei saa olla, kes meist väljas pool, kelle poole me vaatame, kui me peame elus otsuseid tegema. Mida ma ülikooli õppima lähen? Vaata, õde ütleb seda, ema ütleb seda. Okei, on ju. Et ma isegi ei mõtle, et oota, Kaire, mida sina tahad? Mida sa tunned? Või on ju. Et väline autoriteet on ka peaminister, on ju. Kes iganes, koolidirektor. Ja kõik öeldakse meile, mis tohib, mis ei tohi, on ju. Muidugi meil peavad siin reeglid olema mingisugused siin ühiskonnas. Aga me ei ole õppinud kuulama seda enda keha, on ju. Miks tegelikult ka see ärevus ja kõik tegib? Sest ma ei kuule ennast. Kui ma kuulaksin ennast, ma kuulaksin oma keha. Kui palju me läheme magama, sel hetkel või puhkame päeval sel hetkel, kui me ka tahame seda teha. Me võtame kas süüa, me võtame juu, me võtame üks kõik mida, kohvi. Ma ei lähe. Mu keha ütleb, ma olen väsinud. Kui sa oled väsinud, siis sa lähed voodisse. Aga sa ei lähe voodisse, sest et sul on to-do list, ma pean tegema, on veel kõige hullem, on ju. Et me kaotame kontakti oma selle sisemisega. Ja Human Design ütlebki tegelikult üli lihtsalt ära selle, et näed, sinu sisemine autoriteet, palun, esimene, sinu sisemine autoriteet on sakraalne, kõhutunne, hetkes sa tunned, jah, ei. Väga lihtne. Küsimus on ainult nüüd selles, kas sa julged toimida, nagu su sisetunnetus, või kas sa kuulad oma mõistust, sest sinu sisetunne ei ole loogiline. See on sinu sisetunne, ta on sinu jaoks. Ta sind viib õigesse kohta elus, on ju. Ja siis sina ütled, et minu sisetunne ütles, et ma lähen nüüd kuuks ajaks seljakotiga seiklema. Ei, no jumal, oidku, kuidas sa lähed, see ei ole turvaline. See on sinu jaoks turvaline. See on sinu jaoks vajalik samm. Ja see ei ole loogiline teiste jaoks, on ju. Meie oleme emotsionaalsed tüübid. Meie tõde ei ole kunagi hetkes. Selle pärast, et emotsionaalne tüüb ei tee mitte kunagi või emotsionaalne autoriteet, tema tahab lainetada, ta tahab tunnetada natukene. Täna tunnen nii, homme tunnen naa, jõuan neutraalsesse kohta, teen otsuse, on ju. Sest et mul on sellega üks amps ka, on ju, kus tegelikult ma räägingi tund aega sellest emotsionaalkeskusest, ma räägin emotsionaalsest autoriteedist, sest et see on nii sügav teema. Emotsionaalne intelligentsus on ju, see on meie vastutada, on ju, kui meil on täidetud. Ja kuidas see otsuse tegemine käib, kuidas tunda oma seisundit ära, millised lainetused, millistest kanalitest tulevad. Ja meie ei saa teha nii. Ja siis sina ütled, on ju, kuule, kas sa tahad saatesse tulla umbes 20 minuti pärast hakkab Kris on mingi, ma tahan, teda ei tohiks panna niimoodi hetkes sundima otsust teha. Sa võid küsida tal teile, et okei, kuule, kas tahad homme kas saate juhiks tulla? Ja siis ta täna mingi, ma tahan. Ja siis ta jõuab sellele selguse hetkeni. On ju väga erinevad tüübid. Mõlemad teevad otsuseid erinevalt ja seda tuleb austada. On ju. Siis on veel näiteks identiteedi, kes peab välja rääkima. Tema autoriteet on identiteedis siis ütlema. Tema peab välja rääkima, et ta kuuleb, kuidas ta selle otsuse teeb. Tema otsus võib olla hetkes või võib nii, aga tegelikult ta läheb ikkagi aega. Siis on veel ego. Ego on võt see tüüp, see ongi see südamekeskuse. Tema, kui tema autoriteet on seal, siis tema võib mõelda ka, et kas see on kasulik mulle. Tema võib mõelda nii, sest et tal on see süda. On ju. Ja tema võib ka kas hetkes või võtab aega. Siis on mentaalne tüüp, kes võib, keda on mingi 1%, on ju. Mentaalne autoriteet siis, on ju. Siis on niimoodi, et tema võib panna plussid, miinused, kirjada teeb Exceli tabeli, mis sulle tunduks niimoodi, et kuule, kui sa oled hulluks läinud või? Tunneta nüüd kehas, nagu come on, kuula oma keha, on ju. Ja tema, et ei, ma teen Exceli tabeli. Ta teeb selle tabeli ja siis ta hakkab erinevates keskkondades ikkagi tunnetama lõpuks, mis otsuse ta teeb. Ja no reflektor 28 päeva, on ju, et tal on see kuutsükli. Kui erinevalt, kui me vaatame, kui erinevad tüübid meil on, kui me vaatame, kui erinevad autoriteedid meil on, siis juba need kaks väikest asja. Me saame vaadata, et vau, kui erinevad me inimesed oleme, kui erinevalt me toimime, kui erinevalt me saame üldse jõuda kuskile, kus meie saame saavutada seda või kogeda seda, mida me kogeda tahame. Aksepteeri ennast ja aksepteeri teisi. Seda ma olen küll märganud enda puhul, et kui sa praegu rääkisid, siis mul tekis nagu flashback, et mulle ei meeldi absoluutselt spontaansus. Väga harva, kui ma nagu midagi spontaanselt ise nagu teen. Tänane kutse mõne mõttes oli spontaanne, aga ma olen märganud, et kui keegi mulle midagi pakub, sõber helistab, et kuule, jau, et ma ei tea, kuidas oleks, läheks praegu metsa või trenni? Ei.
nagu ülivasti tunneteb, siis nagu ei taha ei öelda, sest ma tegi taha nagu korvi anda, ja mõte nagu kifti ilus sõbraga koos olla, aga ükski keha rakk nagu ei liigu selle peale, aga ma peaks spontaanselt praegu lambist panema riidesse ja hakkama kuskile sõitma või liigutama. Ei, ma tahaks täita kalendrit mulle, ma tahaks planeerida. Ja ma näen seda ka, et see nagu see spontaansus nagu absoluutselt ei meeldi sellise viisil. Aga jällegi sõltub kontekstist, on ju. Et noh, kui ma võib-olla, ma ei tea, toon näite, et olen partneriga koos intiimselt, siis seal on ka spontaansus piisavalt palju. Siis see on hoopis teine, on ju. Et ma võin hakata spontaanselt vabakohas eksima. Aga samal ajal spontaanselt minna mingile üritusele, ma ei tea, mul oli Roland Toko elistas mulle kutsus mind mingile eventile. Mul anti veel piletid ka, et tule osale vaata. Ei. Ma ei saa niimoodi tulla. Ma nagu ei paku huvis inimene ja ma ei taha kuulata, ma ei taha tulla omme lambist mingile konverentsile. Ei. Aga ma tahan tuua siia sisse selle ei, sest et sakraalide puhul on see hästi oluline, aga minust kõikide tüüpide puhul julgus öelda ei. Mm-hmm. Ehk et täpselt see sama koht, kui me hakkame välisest mõjust vabanema, kas on viisakas öelda oma emal ei, kui ma ei taha teda aidata? Mul ei ole seda tunnet sees. Või ma teen selle ära selle pärast, et ta on ju minu ema. Mm-hmm. Ja meil on elus, meil on nagu miljon kohta, kus ei ole viisakas ei öelda või kus ei ole loogiline ei öelda. Kas me julgeme öelda ei, kui meil ei ole seda tunnet. Ja see on hästi suur koht, kus me saame hakata nii-öelda endale lähemale liikuma, kui me julgeme ära likvideerida need kohad, mis on kindlad eid praegu. Ja siis jääb üksid vahepealseid asju ja olgem ausad ja on ikkagi selge tunne, et see on hästi suur samm, mida hakata alguses üldse vaatama, kui me räägime juurde endale, mul ei meeldi tegelikult öelda, et liigu endale lähemale, kes ma siis olen, ma olen ju praegu ka mina on ju, aga mulle meeldib ka öelda, et hakata tuginema sellele, kes ma selles mõttes energiate mõttes loomu omaselt olen, et me olime seal nagu, kui me tähtede seis, me sündisime, sellel hetkel olid teatud seisud, igal pool kõik need värgid seal ja me tulime konkreetsete energiatega. Meid on toodud siia maailma selleks, et me saaksime neid energiaid, neid kingitusi siin realiseerida. Miks me peame nagu rabelema ja minema hulluks sellega, mida me ei ole? Mõtetu. See on selle elu raiskamine. Tugine sellele, milles sa oled hea ja võta vastutus ja tee. Ja kus juures sa enne vaata küsisid ka kuidagi niimoodi, et kas ma võin siis ohvriks jääda, et mul pole seda energiat on ju. Siis jah, minul siin on siuke värk, aga ma, kuidas ma ütlen, kõigepealt saa aru, kes sa oled. Kõik see, mis sul on värviline kaardis. Kõik saa aru, kes sa oled. Siis hakka vaatama, kes sa ei ole. Näed, sa juba eristasid, sul pole neid emotsioone. Hakkad vaikselt märkama, see pole tegelikult mina. Mina loomuomaselt üksi ei ole see. Ja kui tihti me üldse oleme inimestena üksi, et me saame märgata, kes me päriselt oleme. Noh, see on teekond. Mm-hmm. Ja see on tasapisi. Ja kui sa juba tead, on ju seda, siis sa saad hakata aga kuidagi ennast... kuidas ma ütlen, treenima, et mul on ju ka märkmik, ma ju planeerin, ma panen ju kirja. Ma ju ütlen, ma ei tea, mis kell me pidime kohtuma, et nagu muu mõistus ei võta aina või et mulle ei jää meelde. Ma panen kirja, sa leiad mingid süsteemid, et see ei ole nagu see koht, et ma ütlen, et ma ei tea, et mul on süda täitsa defineerimata, ma ei tea, mul on arved maksmata, juba kuu aega on maksmata aina. No, see ei ole nii. Sa ei fokuseeri sinna, aga sa tead, et sul ongi võibolla kalendris kirjas, et näed, maksud on sellised, need lähevad, see kuu on ju, mingi süsteem sul on. See ei ole see, et sa mingi, ma ei tea, et mul pole energiat, siis mul ei olegi üldse energiat, ma olen. Ei ole nii, on ju. Meil kõigil midagi on. Et see on, niimoodi see toimib. Kui me peaks seda sõnastama nüüd sellise viisil, et kui võtta HD-d kui võimaliku tööriista, infoallikat, enda tundmise, ma ei tea, mehaanika, dünaamikana, mida see, mis kasu sellest HD-st on? Okei, me rääkis, ma õpid ennast tundma, ja sa võib-olla õpid paremaid valikuid tegema. Mis veel? Mis on need nagu, võib-olla tuua sinu kliendi kogemusega sisse, ehk oleks huvitav kuulda isegi, et millised on need suurimad muutused võib-olla, mida sa märganud või üldistatuna kõiki tiimtüüpide kohta, kas saab võtta kokku, et näed, kui sa hakkad HD-d praktiseerima, siis võib juhtuda see ja edasi. Ma ei ütleks vist isegi, et võib juhtuda, ma vist isegi julgeks öelda, et juhtub. Ja... Tegelikult, nagu mul Insta sinna on pandudki, on ju rahulolu, edu, rikkus, õnn, on ju. Need kõige vägevamad, mida me tahame kogeda, siis me liigume sinna suunas.
et kui sa hakkad human design'i eksperimenteerima, sa saad aru, kes sa oled, sa saad aru, kes sa ei ole, ütleme nii. Sa saad aru, mis on su tugevused, sa saad aru, mis on su nõrkused. Kui sa juba seda tead, siis su elu on muutunud. Sa tead, millele tugined. Et üks nüüd pikaaegne klient oligi nii, kes sai elule vastata. Ta ütles, et oo, kuule, mulle tuli nüüd see ja nüüd ta sai ühe ametikoha. Et vaatame nüüd, mis on minu potentsiaal. Sest et meil on ju ka hirmu tees, on ju. Mis on tema potentsiaal nüüd sellel ametikohal, et mida ta saab kõige loomu omasemalt, kuidas ma ütlen, millel ta saab toetada. Sest et minu jaoks näiteks kõri, ma ei ütle, et ma olen alati olnud kõva häälega, kätega rääkija kõva häälega. See ei ole minu jaoks mugav olnud. Et ma tulin ka ju siia sellepärast, et avarduks on ju. Et see ei ole minu jaoks nagu mugav rääkida. Ja ma tean, et teatud inimestele mul meeldib, kuidas ma räägin, teatud inimestele ei meeldi, kuidas ma räägin, on ju. Aga nüüd mul läks juhe. Oota, mis sa küsisid? Mida see human design on ju teeb? Anname inimesele. Et sa aksepteerid ennast ja teisi. Ja teisi ka. Et kui sa saad teada, et keegi teine toimib teist moodi, siis sa aksepteerid teda ka. Ta ei pea olema sinu inimene, sa ei pea klikkima, aga minu jaoks oli see koht, et vaatake öeldakse, et sihuke tingimusteta armastus, aksepteeri kõiki, ma võin mõistuse tasandil teha ja siis mu emotsioon kuradi loll. Mu emotsioon sõidab kõigist üle, emotsioon on sihuke hästi tugev mootor on ja me ei saa seda mentaalselt teha. Me saa mentaalselt, aga human design annab ühe teise nagu sihuke see tasandi juurde, et aga ta on selline. Kui ma tahan, et sa eksateerid mind sellisena, kuidas mina räägin, mina ei suuda rääkida teistmoodi, siis ma ei pea sulle meeldima, aga sa saad aksepteerida. Kui ma tahan, et sa mind aksepteerid, siis oleks ülus, kui ma sind ka aksepteerin. Ja teistpidi see tulebki see tunne sisse, et ta on küll mingi mega emotsionaalne tüüp ja mul on temaga ebamugav koos olla. Mul on sellised inimesi, kus ma tean, et ma isegi mina emotsionaalse tüübin hakkan võbelema, siis tema on selline. Ma ei saa talle hinnangut panna, et jah, ma võin vaata, mina muidugi vaatan vahel ka nii, et varju pool, üle võlli on ja et see lihtsalt käib kaasas, aga see ei ole see, et ma kuidugi nagu halb oleks, ma lihtsalt märkan. See on hinnangut, siis vaatad. Jah, sest tegelikult minul on sihuke hästi tugev selline mustrite muutmine, märkamine, miks ma aga saan seda tööd teha, see on täiega sinna kohta on ja ma märkangi, aga ma ei tule ütlema ja ma ei saa midagi teha, et ma märkan seda inimeste juures on ju. Et see on sihuke parandav armastus ka, sest meil on armastuses üksid väravaid ka, et minu armastus on parandav, ma lihtsalt tahan seda oma partnerit paremaks muuta. Ja see on ka sihuke huvitav koht, et ma ei tea seda kunagi paha pärast, aga ma võin olla ka vait ja ma tean, et ma ei jaga seda oma õpetusi, kui ma pole küsitud, aga see on osa minust. On ju. Et sa aksepteeridki ja sa saad aru, et me oleme kõik, praegu kui te kuulasite ka, siis energiatüüpi autoriteet, kui erinevalt me teeme otsuseid, on ju, ära tule mind survestama, mu laps juba teab, et sa lõpetad selle asja, siis räägime, ma küsin uuesti. Sest kui ta küsib mind sel hetkel, siis ma tegelikult ütlen talle reaktiivselt, kas ei, või ma ütlen talle jaa, et on ju, ehk, et, ja mis ei pruugi üldse olla nagu õige, on ju. Ja ta juba teab, et et sa käid võibolla vetsus ära ja siis sa vastad, või me sööme ära ja siis sa otsustad. Ja ma olengi leidnud enda jaoks need viisid, et tema on ju MG kärsitu, kohe on vaja, eile oli vaja, nagu minagi. Ja ma leian need laused, et jah, me sööme hommikusöögi ära ja siis, sest et enne seda minu seisund võibolla terav, mul on kõht tühi näiteks, on ju. Siis ma juba ju otsusta hästi, on ju. Et me saame aksepteerida ja me saame ka teisi toetada, on ju, sest ka partneritena võib olla täpselt samamoodi, et see projektorist näiteks, oletame lihtsalt, et on ju sina oled sakraal, sul oleks projektorist naine, siis ta ei jaksa ja ta ei taha nii palju näiteks sipsida ringi nagu sina. Ja ta ei peakski seda tegema. Ja see ei ole see, et sina siis ütled, sa ei tule minuga, et sa ei armasta mind, et miks sa muga ei tee. Ja meie armastuse keel on koos tegemine, sakraalid on hästi oluline koos teha. Aga sa mõistad ka teda, kui tema on tühi, et siis see ei tähenda automaatselt, et ta ei armasta sind ja et ta vajab puhkust. Sa võibolla ei nõustu, et sa oleks võinud targemini käituda, siis sa ei oleks väsin. Aga sa vähemalt austad seda, et ta praegu üle enda ei astu ja sa saad aru, et sa ei tee enda jaokselt mingid järeldusi, sest me toimime kõik erinevalt. Ühesõnaga, see annab minu arust lihtsalt nii palju aksepteerimist ja selgust, kui sa hakkad seda neid pisikesi nüantse, hakkad märkama.
me korra rääkisime, või noh, sa korra tuli sisse ka see Tenerife. Et oma igapäevast leiba või oma põhiteenust tegelikult ju HD ei ole ainult kas millega sa tegeled. Mis sa veel teed ja just see pool, et kui inimesed peaks Tenerifele sattuma oletama, siis kus nad seal sinuga saavad kontakti luua ja mis tasandil? Jaa, minu tüübil on täiega omane, et... Sul on käive igas riigis. Mul on käive igas riigis, mul on igas riigis firma. Jaa, et ma teen erinevad asju. Et see on ka, et ma ei ole mingisugune tuulelip, vaid see on täiega omane mulle, et kui miski paneb mu silma särama, siis ma panen fookuse sinna ja teen. Et mäletan, et me käisime Tenerifel õega matkamas, ma tõmbasin endale All Trails-i appi, tellisin Eestist Eko matkasaapad ja siis mul õde viskas kuidagi niimoodi nalja, et noh, ja siis järgmine kord pakutsin tasulisi matkasid. Ja mis siis selle peale juhtus? Üks naine küsis, et kuule, et kus sa teeksid meile matka, et me tuleme naistega retriidile? Ma olin mingi, jaa, tavai, onju. Ja siis ma ise muigasin, onju. Aga ma vastasin, mulle meeldib matkata, onju. Ja muidugi sellest sai tegelikult ka fotomatk, sest et ma pildistan ka. Ja siis oligi fotomatk. Ja ongi see, et kui mulle meeldib midagi teha, asja point on selles, sakraal on 70%, onju. Kui sinu silmad säravad, siis... siis inimesed tahavad ka sult seda teenust osta. On ju? Ja kui palju tegelikult me näeme siuksed säravate silmadega inimesi enda ümber, on ju? Ehk et siis tegelikult mina mõtlen, väga ei näe, mis tähendab seda, et nad järelikult teevad või teenivad siis leiba, on ju? Tehes midagi, mida nad ei armasta, sest kui nad armastavad, siis nad oleks kogu, ma saan tööle minna, nii äge, jee, on ju? Aga jah, kui tagasi minu juurde, siis jah, mul on erinevad asjad, ehk et peale lapse sündi tulid minu ellu eterlikutulid ja fotograafia. Ja siis need matkad tulid ka nii-öelda iseenesest, et hästi äge, et mul on praegu just oktoobrisse pandud kirja, et raamatu pidajad tulevad sinna, ma ei teagi, täpselt mingit koolitus ja asju tegema ühte villasse ja siis nemad tahtsid minult HD fundamenti kahel päeval on ju, et ma teeks selle ja siis ka matkama minna on ju. Ja pildistada siis on ju. Ja mulle meeldib, mul on vaja vaheldusrikkust, mul hakkab igav. Ka human designi võtmes, kui me räägime, siis mul on nii palju asju, mida ma saan teha selle asjana. On ju. Et see ei ole ainult see, et ma istun päevast läbi ja räägin, kuigi rääkida meeldib mulle kõige rohkem, aga on hetki, kus ma võibolla ei taha. Siis ma teen rohkem seda Instagrami sisu või siis ma kirjutan või ma loon mingit koolitust. Kuigi ega neid koolitusi ma ka ei loo, vaid ma loon lihtsalt mingit materjali, sest et mulle meeldib ka kokku kirjutada. Mina õpin läbi selle, et ma kuulan erinevaid koolitusi ja ma kirjutan kokku, et viis inimest räägivad ja ma kirjutan kokku nagu kuidagi selle. Mina olen sarnane selle koha, et mulle meeldib nagu, ma olen mõelnud reaalselt ka niimoodi teha, et mul on võtta üle kolmes episoodi loodud. Mul on täpselt idee, kuidas kirjutada enda neljas raamat. Ja see raamat on läbi podcasti teekonna. Ehk siis ma hakkan algus peale kõik episoodi kuulema, kuni siis mingi hetkeni, kuhu ma lõpuks jõuan. Ja siis ma tahan koondada neid mõtteid, mis on mul enda tekinud ja mida külalised ütlevad. Et näha nagu, kuidas, ja siis tuua nagu näite läbi elulist, kuidas mina olen kasvanud ja kuidas keegi saate külalisena muutunud, eks ole, läbi selle. Mm-hmm. Et aga ma olen mõelnud, et siis nagu kift oleks seda kõike nagu teha, aga see on lihtsalt nii ajamahukas töö, et seda kõik kokku koondada. Noh, ja lõpuks võibolla leiab selle üles, et sa teed saate formaadi, eks ole, nii-öelda, mul on ju üle 300 saate, külalis on käinud siin, ma ei tea, ütleme, peaaegu 200 erinevat külalist. Kõik nad räägivad tegelikult sarnastest asjadest, erinevalt nurgalt. Mm-hmm. Armastus, raha, ma ei tea, enese teostus, nii edasi. Et kui see kõikide valdkonnad on ära kaardistada saatesse kogu aeg, et näed, tema võttis nüüd armastus siin saates, siin rääkis natuke suhetes, siin rääkis rahast. Ja niimoodi minna, siis mul tekib mingisugune 20-30 erinevat teemat ja igane teema kohta saab tegelikult kokku koondada mingisuguse nagu väga suure kompoti, et kuidas käib siis enesarmastus, kuidas käib raha loomine, eks ole, kuidas käib finantsinvesteerimine. Et see on kõige pool, mina nagu sinu kästi nagu samastan, et tunnen ka malangi sukke, kas tahaks hullult läbi töötada. Ja sa saad ise, sa arened ise. Ma õpin selle jooksul just. Ma kohan kinnitan endale ja omistan infot juurde ja tegib uusi mõtteid. Kolm ka või? Ma ei mäleta enam. Okei, ei mäleta. Okei. Kolm olid sa kindlasti. Kas üks olid ka? Vist olid? Kul ei ole kirjas, hakkasid otsima. Jah, Kris on üks, kolm. See sobiks väga hästi sulle. Ja tee seda siis, kui sa tahad seda teha, kui see nauding tuleb ja see võibki võtta nii, et sa hakkad täna tegema 5 aasta pärast tuleb see raamat välja. Mis ongi see koht, et tee seda siis, kui sa naudid. Et mina neid raamatuid, ma ütlen täiesti ausalt, et ma ei tee neid sel hetkel, kui ma teen peabi pealt. Ei, ma ei tee. Ja neid hetki on mul, kus ma ei viitsi kirjutada.
Inimesed saavad raamatu kätte. See ei ole küsimus, see jõuab nendeni. Aga mina usun seda, et kui mina teen seda ja ka seda raamatut kirjutan, inimene näeb ju seda teksti. Kui ma teen seda ja koostan seda selle tundega, et ma tahan siin olla, ma naudin seda, siis mina usun, et kui tema selle kätte saab, siis ta tunneb seda rohkem. Mitte see, et ma olen mingi copy-paste, ma ei viitsi, okei, ta vaik, keerame midagi kokku. Et kui sa lood seda päriselt selle naudingu ja selle tundega, siis see, nad tunnevad seda kuidagi, mõistusele mitte aru saadavalt, aga nad kuidagi tunnevad seda. Viimased 7 minutit. Ütlen siis, et see uvitav numbri välja. Viimased 7 minutit. Et kas on sul endal midagi sellist praegu mõttes, millest me ei rääkinud, mida me küsinud, mida sa tahaksid võib-olla veel selgitada? On sul midagi, mis sa tahad jagada või inimestele midagi konkreetselt olulist öelda? Või on hoopis lisaks sinule Annil endal mingi küsimusi, mingid mõtted jagada? Ma annaks selle võimaluse sellisel viisil. Jaa, ma tahan öelda seda, et kui vähegi kõnetab see human design, siis mine lihtsalt tee endale see tasuta kaart ja hakka vaatama just nimelt energiatüüp, strateegia ja autoriteet ja lihtsalt katseta. Lihtsalt katseta ja sa failid niikuinii. Seal pole küsimust selles mõttes, et ja meie emotsionaalsed, kuidas me siis teame, alati on ju. Me võimegi teha valesid otsuseid vahepeal on ju. Aga et ära anna endale pähe, vaid võtta lihtsalt see võimalus katsetada seda. Ja selleks, et sa ise saaksid seda teha, on ju väga palju infot on internetis, kuigi vahel tuleb sellesse ikkagi suhtuda ka skeptiliselt, et mis seal siis kirjas on ju. Aga mina olen teinud ka Instagrami lehele Human Design sammult. Mitte mul on 8-9 osa seal, on siuke postituste sari, kus on see tuum info, on täiega olemas. Ma olen nüüd generaator, mis on kõige olulisem, hakkan seda jälgima. Järgmine nädal, hakkan seda jälgima. Et sa saad seda teha ja seda infot on ju, me võime rääkida palju, aga see baas info on ju on olemas, et seda katsetama hakata on ju, et ma tõsiselt, sest kui ma saaksin ühte asja siin elus teha, siis minu arust kõik võiksid teada enda energiatüüpi, strateegiat, autoriteeti. Tegelikult me võime rääkida siin, no profiil ka juurde on ju, kuidas sa toimid, aga meil ei ole vaja teada, on mul see rahakanal, on mul see teine asi. Kui sa tead enda seda tüüpi, siis elu juhatab sind, sinu keha juhatab sind igal sammul õigesse kohta. Ja on sul see rahakanal või mitte, on sul see ettevõtluskanal või mitte, sa saad siiski jõuda sinna edu, rikkuse ja õnneni. Enda jaoks on, ja need on meil kõikide jaoks ka erinevad mõisted. Küsimus on selles, millega sina päriselt oma kehas siis nagu rahul oled, on ju. Et ma tõesti seda soovitan, sest et ma ei tea ühtegi inimest, kes on päriselt eksperimenteerinud ja öelnud, et see on bullshit. Ma ei tea ühtegi inimest. Ja teine asi, mida ma olen loonud, on seal kodukal on siuksed, seal on erinevad teenused, aga seal on ka tooted, kaup tooted, teenused tooted, jah. Ja seal on ampsud, human designi ampsud. Ja see on selles mõttes, mulle endale nad väga meeldivad, sellepärast, et seal on näiteks manifesteerigeneraator, tund aega video, umbes 15A4 materjali, mega sügavalt. 22 eurot, on ju. Ehk, et sa lähed sinna, sa saad selle konkreetse teema kohta ja saad selle materjali. Isegi kui me nagu konsultis oleme, kui me teeme tund aega konsulti, ainult tund aega nagu sellest MG-st räägingi, siis jah, on ju. Aga ma ei jõua rääkida seda kõik ära. Ja mis sinna kirja pandud on. Et kui sind huvitab, siis sa saad seal sellised konkreetsed. Ja kust nad tulid, on ju jälle, on sellepärast, et inimesed tegelikult tahavad konkreetselt täpselt mingit infot. Et nad ei taha minna, ma ei taha minna koolituspäevale, kus me räägime kõigist 7 autoriteedist. Mind ei huvita. Mind ei huvita. Ehk, et ma ei taha. Ma tahan seda konkreetselt. Mina olen see tüüp ja ma ei taha teiste tüüpide kohta teada. Ja alguses tegelikult ongi hea, kui sa saad ikkagi aru endast. Et ma valetaksin, kui ma ütleks, et ma ei oleks kohe läinud vaatama, mis mu laps on, mis mu mees on ja siis hakkan nendest surkima. On, ja. Aga tegelikult sina oled oluline, sa aru, kes sina oled, sa kõigepealt aru, kuidas sa nagu toimid ja muidugi siis on tore teisi juurde vaadata.
et nagu fookus endal ja step by step, et jah, et need ampsud on sinna niimoodi nagu loodud, et siis, et sa saadki võtta selle ühe ampsu ja sealt materjalid ja seedida ja sa saad väga põhjalikult teada, on ju, et kui ma räägin ka emotsionaalkeskusest ja emotsionaalsest autoriteedist, siis tund aega, kas ma nämmutan seda konsultis, no kui klient üldse aru ei saa, on ju, aga ma ei räägi, ma käin ka ju selle üle, on ju, kui võtad tunniajase konsulti, sa tahad ikkagi rohkem infot, et me tavaliselt ei istu ja ei nämmuta seda teemat seal niimoodi, on ju, et neid ampsud on võimalik, kui sa tahad nagu konkreetset infot, et mida ma siis olen salvestanud ja kirja pannud ja seal on ka osadel on siis need pildid ja sellised asjad juures, et saad nagu aru ja just enda kohta, on ju. Nii, minge ampsake endal ampsud, aga mul tekis ampsu küsimus see ka, et kui nüüd kaks eraldi seisvat indiviidi, kellel on sama inimtüüp, lähevad, haaravad selle ampsu, kas see on mõna puhul täpselt ühtemoodi täkkesse minev kõnetav või individuaalsetes coachingutes või konsultides või kaardi lugemistes on reflektoril erinevus? Jah, kõigil on erinevus, et seal ma olen ka seda öelnud, et kõik, mida mina räägin MG-st on, kui sa paned minule, paned juulde 20. värava, siis ma oleksin, ma arvan, siin selline rohkem. No, et need detailid tulevad, et seal ongi et nii. Et ei ole nii, et kõik reflektorid on ühesugused by default. Ei. Aga neil on mingid väga suured sarnasused lihtsalt. Jaa, ehk et ma ütlen, et kui ma MG-na selle panin, ma räägin ka läbi enda kogemuse ja siis sa saadki vaadata, aga detailid, no, kuidas ma sul ütlen, generaator võib olla nii, et su, ma ei tea, kui teie kaardid ikkagi olid täis, on ju, oli ikkagi asju seal, aga generaator saab olla ka nii, et tal on enam sakraali emotsioonid. Ta on täiesti teine. Ta on täiesti teine kui see, et kui sul on seal kõike muud juured, kõrid, ta. Ehk et juba see keskustest lisaks siis need väravad ja veel need seal alajooned on ju. Et me saame väga-väga spetsiifiliseks, aga see ei muutu, et see strateegia, see kuidas sa toimid, MG-d on ikkagi sellised, reflektorid on siuksed, projektorid on sellised, aga need kogu see värv, mis sinna juurde on ju, et see ikkagi tuleb läbi kõikide tõlgenduste või kogemuste. Mina saan jagada eelkõige projektorid, sest mul on minu väga palju projektorid ümber. Ma näen täpselt, kuidas keegi toimib sellisena ja ma kindlasti väga tugevalt jagan läbi oma lähedaste projektorite, kuidas on selline ebateadlik projektor on ju, kuidas maailm teda näeb, kuidas mina sakraalina teda näen ja kuidas ta hästi toimib on ju, et seal on ju kõigil filter peal ja milline me, kes me täpselt oleme, see tuleb kaardist ikkagi väga detailselt ja ma ütlen, et isegi see raamat, noh, nüüd nad lähevad kogu aega aine põhjalikumaks, ma ei tea, kui paks see raamat peaks olema, et me suudame nagu detaili. Aga enamikud inimesed ei taha, sul ei ole vaja seda kõike detaili, on ju. Et mõistus tahab küll aru saada, et kas mul on see kanal või kas mul on ka see või too, on ju. Ja see aitab, on ju, aga liiga detaili võib-olla pole vaja minna. Kes tahab, see saab, alati saab. Et mõned ongi võtnud esimese konsultatsiooni ja siis võtavad veel 8-9 tükki järjest, sest et nad tahavad step by step kogu aeg edasi minna, on ju. Et inimesed on erinevad. Kaire! Kõik. Paneme selle punkti. Aitäh sulle, et sa jagasid. Aitäh sulle, Anni. Podcasti süütus on nüüd kaotatud. Aitäh. Ja aitäh ka kuulajatele, vaatajatele, kes meid kuulesid. Ma tõesti loodan, et te lähete ja ampsate endale mingid ampsud Kaire kodukalt või siis vähemasti lähete teete endale selle esimese tasuta profiili nii-öelda ära ja siis täiendusena tegelikult võiksid ikkagi minna ka konsultid, sest parim aru saada, sest seal on ikkagi terminid ja see pilt on täiesti võõras, kui sa peale vaad esimese hooga. Mina esimest korda vaatasin kunagi ja mul on siia maani selline, ma ei saa mitte kotiga aru, sest ma ei ole tegelikult süvened sellesse sellise viisil, aga mul on huvi seda rohkem süveneda ja seda on lihtsam teha, kui keegi hoiab su käes kinni, näiteks siis Kaire hoiab su käes kinni või istud siis Kaire põlvel ja tema siis õpetab sind ja juhendab. Igal juhul aitäh. Aitäh veel kord ja teiega kohtame järgmises podcastis kui mitte varem. Tšau, pakka. Tšau.